Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawia. Na etha ndwaaĩsa ũsubscribe, ĩkĩĩthya kana nĩwasubscribe nĩ kana twende na ũkwatĩanĩa vamwe. Na ngĩtũnga mũvea kwa ala already mũmenanĩte na ũlika nthĩnĩ wa ĩ channel. Nĩnonete support kuma ĩla tũnavingũie channel kĩĩ, and so thank you so much. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩngwenda kũete mũeni wa vata mũno. Na njamba ũweta kana nthĩnĩ wa studio ĩĩ mwĩthĩte mũyona twĩrekodia syĩndũ ii sya Thome, vetawa kwa Wafalme Entertainment. Na nĩkwate producer wakwa nũkũzoom nĩ kana mwone ũndũ kũseũvĩte. Ĩndĩ vaa nĩvo tũkũrekodia. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩna mwene Wafalme Entertainment, studio ĩla twĩthĩte twĩrekodia. So ethĩa etũelesya journey yake kuma vala wasyaĩwe, kũkũvikĩa eyĩthĩa e CEO wa studio ĩno yĩtawa Wafalme Entertainment. Karibu sana nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawia. Wĩambĩĩa na kũtũelesya masyĩtwa maku onthe. Yes. Nyie nĩtawa Mister Wise, kana Mũtũa Mwangi. Kuma ngalĩko sya Yatta. Yatta Kĩthimani. Kũndũ kwĩtawa Kambi ya Ndeke. Wa? Ongwati? Ĩĩ. Hey. Ũsyaĩwe Kambi ya Ndeke? Nzyaĩtwe Kambi ya Ndeke. Ngasomea Kambi ya Ndeke. Ngoka sukulu wetawa Kĩthimani. Ngasomea kũu. Ngauma ĩngĩ kũu ngathi kũndũ kwĩtawa Kamweani. Ngauma Kamweani ngai Kĩmuni. Yu primary, tumi primary. Yu twĩ secondary. Oh, yu twendie secondary. Twendie secondary. Andũ tũsembete mũno mwana yaku seriously. So Kĩthimani vo wasomee primary 1 to 8. Ehe. Na nakũnwa transfer natwawa sukulu ũngĩ wĩtawa wa Kabaa High School. Yeah, wa Kabaa? Ĩĩ, nĩsomete kũu. Kũu kwĩ o mũsyĩ witũ wĩ kũu. So, yeah, nasya naminĩie kũu. Ĩ, naminĩa kũu na nauma Ũkamba. Wamina form 4? Ĩĩ. Nauma Ũkamba. Noka kũaswa. Kũndũ kwĩtawa Thika. Ĩĩ. So wamina form 4 nĩwaendeea college kana waĩ o kũaswa? Yu wazi ũndũ vailye kana wambĩĩsya wasota na wanata? Waĩ ũnamanya kĩla ũkwenda ũtw'ĩka kana ĩndĩ ũngũkwĩa nĩwandwaanga na mĩtũkĩ mũno? Oĩ na ũtwaa mĩtũkĩ. Nga ngũtũnge ĩtina, kana ngũnenge yu. Na ndikwene Wise, by the way. Andũ mbene? Umia, umia ii nũndũ niĩ ndikwene. Na ndiĩsĩ kuona ũtene, nĩ kana ũsike. Na nĩ sure shabiki ndakwene waku. Kweli? Umia akwone, umia akwone. Naku nĩ mambe. Umia one mũtoto yĩ ya nini. At least, nĩ makwona yu. Ĩĩ. So, yu nye nĩsyaĩwe kũu, but kũthama kũu nathamanga, nathamaa nĩ kwĩtha my mama andiĩte nĩ kana kanini sana. Na andia nĩ kana kanini, vala natiiwe, natiiwe vandũ vataĩ sawa. Na kũlingana na maisha ma kana. Ngwatya? So, nĩnasafie mũno, na Autia kwa your grand andie kwa my aunt. Aunt wasyaaniwe na my mom. Ĩĩ. So, vala wandie yu wethĩa yu, kwĩna angĩ menda ũnzũvĩa, unaona nditeseka. So, naũmĩĩa nĩ kana kanini, na wethĩa nĩnalika kw'o nĩmanthe ivalũa, na wethĩa wĩa wakwa. Na ndonya, actually, yu nyie yu, nyũmba yakwa nakomboie, ya ũkomboa, yu nyũmba ya ũkomboa, nakomboie nĩ primary. Ya kwĩkala? Ya kwĩkala. Eka ngũtũnge ĩtina. Your mom akũtia ũtia athi ũthũkũma. Ĩĩ. Kana nĩ kyaũ kyeethĩiwe akũtia kwa your aunt? Alipass. Oh, pole. My mom alipass nikiwa kadogo. Pole sana. Kiasi ya kuwa mahali aliniacha huyo aunt sasa, ilibidi aninyonyeshe na mtoto wake mdogo. Kuna kijana sasa alitulea pamoja. So, nikakua kwenye hiyo familia, nikagrow, nikakua. So, na ukapata siko sawa. I was suffering there. Pole sana. Na mũthenya ũmwe, ũu nĩ class Nicholas, ndiendaa ũ mention syĩndũ mbingĩ nũndũ family nĩ sawa, sisi ũkesa kwĩthĩa nĩ kwetha na issues. Mvutano. But now I am a big man, but nĩ ngumbokaa. So issues isu nĩsyo syatumie yu uma kwa your aunt ũthi ũkakomboe nyũmba? Kũsafa yu. Nũndũ nĩnasafaa sana. Na ndwĩsĩ ĩvinda ĩsu nĩ ĩvinda ya Kibaki. By the way, ĩla kweethĩa kĩsomo kyaĩ kya mana. Ĩĩ, kwĩna issue mbingĩ, etha no syĩndũ sya kwĩva, o syĩndũ nini. Na nengĩ syana ila ndiwa nĩsyasomethaw'a nĩ government. So nye bahati yakwa yaĩ va. Na wethĩa no nyũmba yu ũng'ang'anaa. Wethĩa nĩnasoma na thĩna waĩ mwingĩ nũndũ ndwĩsĩ yu kana o kanini. Kaitw'ĩka kekala vaasa. Food, nũmantha wĩkalanga ata, vala wĩ nũteseka. So nika decide one day, badala ya kũthĩnĩka mwĩkwingĩ, eka numale. Ve mwalimũ ũmwe ũtakambũla. Ndimũ mention ĩsyĩtwa, lakini we aĩ headmaster wa sukulu ũngĩ, sukulu wa kũndũ kwĩtawa Ye Mwatũ. Wĩw'aa Ye Mwatũ? Vata mũno masyĩtwa asu, Ye Mwatũ, Ye Mũlwa, Ye Mbondo, Ye isu. Yu Ye Mwatũ, yu mwalimũ ũsu aĩ headmaster kũu. Na nĩendete sukulu, twavĩtũkanaa ũu, na twavĩtũkana nĩ nake, ekalaa kasoko ketawa Kambi ya Ndeke yu. Actually, yu vala vaĩ Kambi ya Ndeke yu, ketawa Kĩosyonĩ. So, tavĩtũkanaa mwalimũ ũsu, wethaa wĩ mwaa mũseo. Etha nĩ mũselee ndiyũkũnwa. Nũngwatya? Na mwaĩkĩĩte kĩu? Ĩĩ, na nyie naĩkĩĩte kĩu. So, nakomana nake neesĩ maũndũ makwa metha me fiti, nĩtinda nesa. Nũngwatya? So, mũthenya ũmwe nĩnendie mũmake ethe friend wakwa. Na twamanyana, twatuma ndũũ, wethĩa nĩngũmatembelea kũu, mo mekalaa soko. Na mayĩkala soko yu, wethĩa nĩneetha nĩ family yake nĩyambenda. Na one day namwelesya my situation. Na wethĩa yu ona parents sya ũtũi ũsu wa Kambi ya Ndeke nĩsyeesĩ kana kau nĩ kasafa o mũno. But ambĩa vau nyũmba isu syĩ vau sikomboethaw'a 150. So nye nathũkũmaa ivalũa kũndũ kwĩtawa Mũtau wa Yatta. Nĩ kana ũkwate. Ngakwata kĩndũ, ngakwata food, na mbesa sya kũĩva. Mbesa sya kũĩva kasũmba. Sya youth. Yena na woka mattress na yo, na ivo nekala. So nikasafa sana na my dad alikuwa. Ĩnũkĩte vu kwa kũkũlya, yo ĩ ũthĩna, na wasya wĩtawa Mwange. We dad ĩva saa isu? Dad, wakati my mom alipass, ndamũtheete Kamba yu. Na yu nũndũ ndamũtheete weethĩa yu. Ndamũnengwa amũthike. Na ndani ndambosa. Nĩwesie ũmbosa one day, after kwĩw'a nĩkalaa yu va. Nũthĩna sokonĩ. Na nzomeaa vau na situation yakwa ũndũ yĩilyĩ. Mwana ũmwe ũtakambũla, nĩnĩmũmentionĩaa mũno wĩtawa Kakai. Asyaanĩw'e, inyake asyaanĩw'e na inya na sũsũ wakwa. So na e o kũasa, lakini ambĩa, "Ũmũnthĩ nĩenda ũkwony'a kyaũ?" Your dad. Nĩnapiga look yakwa na ngĩthi eathi. Na ndindi ng'ara, ndianĩka ngũa syakwa vu ĩvianĩ wa mĩno vua. Ĩvianĩ. Sya nyaayu, ndiumĩla soko wa Kĩthimanĩ yu. Na nyie nĩkĩte na ĩvinda yũmũ sana, nasyaa nĩ Ngai wambeie. Ũnĩ natw'ĩkie muuni fulani. Kĩng'ei, yani ngaũkwata ngakwĩka syĩndũ nzũku mũno. But, so, akwosie ũsu ũmwe yu mwana ũsu takomana. Asisya situation yakwa na kũlingana na ũndũ vailye ambĩa, "Ũmũnthĩ nĩngũkwony'a your father." Kweli? My dad, nobody, wĩsĩ yu nyie ndimwĩsĩ, ndyĩsĩ syĩndũ isu nyie. Nĩsĩ nyie, I don't have father, I don't have anybody. Ongwatya? No family ĩsu nekalaa kwoo. So, namwĩa, "Kweli?" "Ĩĩ." "Aya, tũinga kwony'a ĩthe yaku, twai. Ũũ nĩwe ĩthe yaku." Ai, akolotela we? Ĩĩ, tio. Ai. Ũtwe Kĩthimanĩ. Ngũlya, "Kweli?" We. Wasya ĩthe yaku nĩwona ta mwavw'anana kana? Nĩtũvw'anene. Kwanza yu tũvw'anene vyũ. Ĩthe yakwa nĩwesie Nĩwambosie. Oyu nĩweesĩ e kana, lakini onake ndeesĩ keva. Nĩweesĩ, lakini I don't know. No ngwatya. Ndisĩ yu ndonaelesya ata. Yu nye ndiendaa ũchimba sana, nũndũ isu nĩ syĩndũ syakwa sya, I mean, nĩ syĩndũ kwakwa syavĩtie. Ndiendaa ũtambũa. So, ĩla wosisye. Ĩla wambonie, ya, ambosa, na twai, kwanza ngũmbũka ũsu nambie, ambie ũmbũĩa mũkate na yĩi, andwaa vandũ ve andi wakwa yu, we masyaanĩwe yu. Na yu from there, nĩwĩsĩ nĩwambosa, andwaa, ai andwaa yu sukulu ũngĩ wĩ navo. Andwaa sukulu ũngĩ, yu kũu nĩ class 5. Na naĩ mũĩ, naĩ mũĩ mbaya sana. So, vaya wethĩa yu nĩwandwaa sukulu, na kũũya ala asyai ma kũu ala masyaanĩwe na my mom mambĩa ete shida. Ũsu nĩwoyie kana nĩwekie ata. Nesiwe kuna silikali. Ndatheete inyake, so ndaĩle ĩkala naku. Ĩĩ. Nesi my dad, my mom, ĩla wapasie, dad watwaie kĩveti kĩngĩ. Methwa na syana, family, syana mbingĩ we. So, ku mũsyĩ ũsu bado no nasuffer, nengĩ step mother ĩ kyaũ, ngwati. But neethĩiwe ona kaũmĩsyo, nũndũ ngwenda ũsoma na kyaũ, but noomĩĩsya. Lakini yu wethĩa yu kũũya yu kwĩna mathĩna. Mavutano. Waĩsĩwa. Asu mambĩsĩa na silikali, na twawa kotinĩ, kyaũ kwetha na maũndũ maingĩ. So hiyo situation ikakuwa mbaya, na mwavyuzi nathamwa yu natwawa sukulu ũngĩ, na yu somea ku. Kũu nasomie na ĩvinda yũmũ sana. Mpaka nesovika, acha navikie form 3. So navika form 3, ĩvinda yakwa yaĩ yũmũ sana. Mũthenya ũmwe nesio decide yu. Nĩneania. Maisha nĩ maeta, na nĩnaĩlĩte kwosa hatua. Ngevanga ta mũndũ. Ũkemanzie. Ĩĩ. Ndwĩ kĩvandĩ. Na ndingwa anything. Na mũthenya ũsu, nauma. Na noosa ngalĩ syetawa, syambũlie. Ngalĩ sye, ndĩne mapatano nĩ kyaũ. Syaku ao na kũkwenyu sya tene. Nalĩsa ngalĩ na namĩa, sasa, nĩenda umĩa Thĩka. Twa yo ndiaĩ na mbesa. Na yose nĩ mũnini, ũka naĩ mũyoung sana. Nĩ mũnini kabisa. So, nalĩsa ndinga ya andũ ava. Thĩka. Thĩka. Maava na nasi. Ĩkanga yambĩa ĩ. Wewe ushuka tu. Paa Makonge. Na vu Makonge nĩ o. Na vu twĩ saa 9. Sya mũthenya. Kana sya ũtukũ? Sya mũthenya. Ndyaumĩa vu Thĩka. Nini, nakũna o mĩtaa, nĩkũnĩte o mĩtaa, nĩkũlĩtye, namanthaa job actually. Onetha nĩ ya kyaũ. Nakũna o mĩtaa, nakũna o mĩtaa kweseka ata. Wesa ũfaniki. Kwatuka. Yu kwatuka ĩ, yu twĩ vaa kĩndũ saa 4. Ndwĩ mũndũ wĩsĩ, ndwĩ mbesa, vai nyũmba. Avai anything. So, vu Thĩka ĩ, vaa yethĩwa ve vandũ vetawa Chumvi. Watheeya ũ Thĩka yu. Waĩ wa ũka Thĩka we kana yu wa vamanyĩa vu we? Nĩ vandũ nĩsĩ. Ko nĩ vandũ nĩsĩ. Na inavika Thĩka. Chumvi. Chumvi ti vaasa kuma Makonge, no vau ĩtheangwa. So ĩla navikie vu, ũsu nĩ kwatuka, nasya, na ndweke nĩmanthe ĩ. Mũndũ wa akĩtondethyo na toa. Nĩ kamwana kanini by the way, naĩ mũnini, I was very young. Nĩanie o mĩtũkĩ. So, vau naendie, nĩnoonie mũndũ waendete. Yu nĩ vaa, yu kasĩlanĩ ka kuma ĩ. Waĩ lelũ wa kuma Makongeni to Chumvi kĩu. Chumvi. Ka Chumvi kĩo vasa, ve ka nini kĩo vu, we wona matũmataa o vau. So I was going nowhere. Ndiasĩ kũla Lakini to ũthiwe ũla ũkona, to ũtetheesye na to. So ĩla naendete, nĩendete ũnoona mũnati ũkuĩte kunia. Nĩwĩsĩ kwĩ kĩvindu ĩ. Ũkuĩte kunia ũendete. Na neew'aa mwana ũsu ndaneena, lakini noona ata ũkwina. Kumbe nene weka. Yani kĩla ve kĩndũ kĩtakambũla maishanĩ makwa, ona esũkũwa ngamatavasya. Mwana ũsu. Mwana ũsu yu. Aendete anenete ũtukũ e weka. Akuĩte kunia, na yu nĩwĩsĩ nye. Actually, yu nĩmantha o vandũ ngoma. Na yĩla wona enenete e weka wamanya ũyu. Yo, nĩasya no kwina, no kwina. Nakwa tinyo. Tutu nangũle, ni aje? Ambia, poa. Unaweza nisaidia na mahali naweza kulala? Ambia, twende. No ngwate, akuĩte kyaũ? Ĩkunia yake. Lakini nĩngwĩa mũndũ ũsu ve ũndũ ũkwasya. Ndiũmanya ekĩta kwina. Kana ĩkũneena. Kana ĩkũneena, kana, no ngwate. Ndiatĩĩa mũndũ, tũyai, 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 twai twatia nzĩa ĩno yu twendete ayo ĩ. Main. Lakini paa ve tũtaa twĩ o navu. Twalika ũyu ve kasĩla kanga twathi. Vala twaendie nĩ vasanga we. Lakini yu ũũ nĩ ũiĩ, kũyaĩ kwake. Yu twaendie twethĩa nyũmba sya laini ũu. Lakini nyũmba ii ti ta nthelu. Amuna ũsu wavingũa nyũmba. Site nzelu yu? Yo chao, yo, yĩna mwango. Yĩna muomo wa chuma. Lakini yu nyũmba ii ti ta nthelu. Kũlinga. Nũsĩ kwa ũtukũ kwĩ kĩvindu navu vai na sitima. Ndũnamba ũkwatwa iwia we. Ĩla wona tu kongoma kanene mantha vandũ ĩ ngoma. Twai twavika. Ĩla twavikie, yu nĩnalika. Nũndũ yu nyũmba ndyaĩ kĩvulĩ yavingũiwe ũu yavingũa. So, ĩla twalikie, mwana ũsu nĩwakwatisye kataa. Kaĩ ka tunishikie nitandike ũtũ. Akwati, akũnie kamũsyĩ u, chwa, akũna kamũsyĩ u, wa, namba ũtelema. Kĩtumi nũndũ paa vaingwa anything, kĩla kĩ vaa nĩ takataka kolokolo mbingĩ na masũva na syĩndũ ivwaa, yani uchafu. Watelema. Natelema na mavula mavwaa ma mũndũ andũka. Ĩsĩ yino akũna kamũsyĩ na nasisya mũndũ. We. Na nye nĩwĩsĩla wambĩa ũvoo wa akuĩte ĩkunia. Na ũndũ wa mũnene na nene weka. Enda ũkũlya. Na mũndũ ũsu ndwaona onake manza ũtoo taku. Mũndũ ũsu ndaĩ wa ndũũka. Mũndũ ũsu ndaĩ wa ndũũka. Nũndũ yu, ĩkunia yĩĩ, kwanza yu ndiĩ nĩnesa ũmwona yu. Aina maswĩlĩ, ũkethĩa maswĩlĩ u na kũu. Wamũsisya nĩ mũndũ mũchafu. Ndisi aendie kwosa kyaũ nza. He, wachomoka. Kũlika kũla nalika, ndiye nendete vala vena kataa yu. Ũndũ vau wĩthĩa waku nĩ wĩa mũthũku mũno. We. Eka ngũtavye. Esyoka ndaakwĩthĩa. Ĩsemba ĩla nasembeile vu ũiye. Vala maumĩla. Ona ndiarĩa nzĩa ĩla tesĩile. Ũndũ kaĩ kasĩla kanini, nalikangie nielekele yu vala nene cheni. Ĩĩ. Keka inethĩa yaima. Ũtha walikile. Natheleile vu. Mwa Ngai wa tei. Lakini nakũkie Ngai andongoesya na yumĩla pau. Paikataa. So, ndakũsisya na, ewa ũsisya na metho yu, ĩla wakũnie mũsyĩ ũwĩ. Wa mũsisi ũũ nĩmwasianisye. Mũndũ andũka wendee na shughuli. Yu ndiamanya ũndũ kwaendie. Nũndũ akũna kamũsyĩ ũu. Akwatisye. Nasisie nthĩ na namũsisya. So kĩla noonie ndyaĩ neteela. Weteela umaala we. Immediately amina ũkwatya kakolovoi kau nasyaisye vau ground. Aumaalũka ũu, saa isu nalikie. Mũsyĩ wake umaalũka ndavinga. Nasembie kũsemba, ndakũvitha. Na inaumĩla vu lelũ ũsu. Nasyoka ĩngĩ ũndũ twekĩte ala. Mauma. Ũla lelũ yu, nasyoka yu ta nĩendete kavoka Makongeni. Thele na kũu. Ĩĩ, na naũngama vandũ. Yu twĩ saa kĩndũ saa 5. We. Sya ũtukũ. Nĩilye o vu. Noona mũndũ aũngamĩte na ndemu. Nasya, "Ah!" Maitha me athũku a. Nĩmo meũndethya. Naũngama o vaya kano, neteela, maminana na ngetha ĩsu. Na nathengea mũna ũsu. Aendete namwĩa, "Yu, bro, yu nye, nataka unisaidie." Namũkengie namwĩa, "Nĩũkĩte kwa ngo wakwa." Na vala wekalaa ngo wakwa nĩweekie ata? Nĩwathamie. Nĩwathamie, ndinamwĩthĩa. Na nĩmantha o vandũ nĩkoma. Ndyakuĩte mũvuko ona ndyakuĩte anything. Naokĩte ũndũ nĩilyĩ. Ngwatya, kwa ila neekĩte nĩsyo. Neekĩte sati ilĩ. Actually, neekĩte. Just in case, ĩmwe yeka tu nĩ ĩmwe yaĩ ndune. Na yu ĩla ĩngĩ yaĩ, nĩta yaĩ nzaũ. Na ivata na kwĩkĩa white na nditaki, nũndũ ona nĩkĩĩte yu. Kũu luku ambĩĩa ũpiga tena. Atene. So, mwana ũsu ambĩa, "Kweli?" Na kwenyu nĩ va namũtavya. Ndisema enda waĩ Mwĩkũyũ ndimanyaa. Amũelesya, namũelesya mwana ũsu, ambĩa nĩ sawa. Ĩla tavikie kwake, nyũmba yake, kĩtanda kyake kĩyaĩ na mũto, lakini aĩ na ivĩla syaĩ vu nzeo. Ambĩa, "Yu none mĩio ĩya, wamba ũi vaya wamba ũmĩthambya." Noosa mĩio namĩtwaa vaya singi, namĩthambya nesa, namũia va. Avinga nyũmba yake, na ambĩa nĩkome vu kĩvĩlanĩ. Nakomie vu kĩvĩlanĩ. Ũnĩ kwakya tene, aendaa wĩanĩ, ambĩie, "Nĩũtwaa vaya stage wose ngalĩ, ũsyoke pa mũsyĩ." Mũsyĩ. Anengie 200. Navika vu ĩ. Na kuma vau Makongeni kũthi nĩ ta waĩvaa 50 that time. 200. Ĩla wambonisye ngalĩ sya ũi mũsyĩ niia. Na athi ũnekũlilye makũlyo. Nĩendete mũsyĩ, nĩendete va? Ngwatye yu. Ngoo yambĩa ĩ, vĩndũka ũu wĩ mweuma. Wĩsĩ nyie, kũu nĩkw'o nĩsĩ yu nũndũ nĩkw'o noonie. Ĩla nzĩa twonie na ũla mũndũ twĩendanĩtye yu, nĩyo naendie noosa nzĩa ĩsu. Isu syaĩ saa 12. Sya kwakya. Sya kwakya. Na nakwata lelũ ũsu, naĩ naw'o, naĩ naw'o, naĩ naw'o, naĩ naw'o. Yu navĩta Kyumbi, yu namanyie ku kwĩ kũndũ kwĩtawa Kyumbi. Navĩta, navĩta, nayĩthĩa Athi. Yu nũmanzĩte wĩa kana ũendete ũthi? Yu nĩendete kũla o kũla ngaumĩlĩĩla we. Nĩendete, nĩendete kabisa, ndienda ũsyoka kũla nauma thĩnanĩ ũsu, ndienda ũsyoka. Na inethĩa Athi. Vu Athi, vaingaw'a andũ na ĩsiwa. We. Na yu ĩsiwa yĩĩ waĩvaa silingi 10. Ũkaingwa. Ũkaingwa. Nĩwakĩa kĩw'ũ kana bado we no wathi we? Ndĩvu. Na kĩw'ũ kĩĩ kĩsembete. So yu ĩsiwa yĩĩ yailye yu. Nene yu, yĩĩ nĩyo ĩsiwa. Na vaa ve waya wovetwe ngalĩko ĩĩ na ngalĩko ĩĩ. Na yu mwana ũũ ekinya vaa. Na inyuĩ mũyĩkala vaa. Na we ekwata kyaũ? Waya ũsu. Na imũkusya na maaũ. We. Ndyamba ona kĩu. Nakyonie vau. Navĩtie vu nĩthĩlĩte. Lakini nesie ũthambĩa, nĩngĩ ndyaendaa ũthambĩa Athi. Kwoou naĩ ready in case of tũthambĩe. Ũyũ ũkaumĩla. So twainga Athi. Twainga Athi. Noosa ũlelũ ũsu waĩ vau. Naenda naw'o, naenda naw'o, naenda naw'o, naenda naw'o, naenda naw'o saa 7. Ũndũ yu kĩĩma kya Nzavĩ, kĩĩa kĩtawa kya Ndũnyũ Sambuk. Nakyonaa vaya nakĩvĩta. Kwanza kwambie kuwa, sati ĩla ndune yo nekĩte ũlũ namimya namĩkwataa moko ndikatemwe kĩtundumo. Ũndũ kwatisa. Naku kwana wew'a, wew'a kwatundumeka ata, umya kĩndũ kĩtune kyonthe. Yu neesĩ, yu vaa, yu ndiĩsĩ kana ĩngũtovoa savalĩ ĩno. Nũndũ yu kĩtundumo kĩĩ nĩ kya ĩkana, nĩ kya ũnema. Nakwata kw'o. Na kw'oko. Nona hapana, nĩkwauie. Namĩlikya vaa ũsatinĩ. Na yu ĩ, niĩ naendeea na savalĩ. Saa 8, saa 9, saa 10. Saa 11. Nĩnĩendete. Saa 12. Saa 10, saa 12, saa 1. Saa 1 nĩw'o nakomanie na mũndũ. Namũkũlya ĩ, yo nzĩa ĩno nĩendete na ĩndwaĩte va? Ambĩa wendete kumĩla, wavĩta Kĩsukionĩ yu, wendete kumĩla nzĩa ya ũthi na Tala. Na kũu nĩsĩlĩte kwa nĩ kĩthekanĩ, ũu neethĩaa nyamũ tũvii, nzaĩ. Ũngwatya? Wendete kũthi kũthi. Nĩendete nai, nai, nai. Yu naendie nai neethĩa lelũ wa kũi na Tala. Lelũ wa kũi na Tala ĩ. Neethĩwa kwĩ o ngalĩ syĩkana. Siendete. Lakini yu ndiona matatũ nye. Nathĩĩsya na lelũ wĩva? Ũsu. Na inaumĩla Tala. Kĩndũ saa siana? Saa 5. Sya ũtukũ? Ĩĩ, sya ũtukũ. Na numie saa 12. Naumie sua ĩtanauma vaa. Saa isu mawa maimbie kwimba kana? No naĩ fiti. Nĩwĩsĩ mũsyĩ, nĩ kũu sukulu nasembaa, nĩ mũsembi mũthũku mũno. So, naĩ fiti. Plus, ona wĩna thĩna wa mĩnote no ũkamĩw'a. Ndiamĩw'a. Na wendie sua ĩyuma vaya yauma, yaiũthũa, o nĩendete. Nũngwatya? Ũtukũ syavika saa 5, twendete saa 6, navika Tala. Na ti aĩ ve mũndũ wĩsĩ Tala? Vai mũndũ nĩsĩ Tala. Lakini Ngai nĩwandongoesye nũndũ vala naendie, andũ ala naneenie namo, naendie neethĩa mpaka ũmũnthĩ andũ asu. Yani na andũ katĩ wa ala nĩ stamp na marafiki makwa ma vyũ. Ĩla navikie Tala naendie neethĩa andũ atatũ. Maumĩte vaya sokonĩ, ethĩwa wĩsĩ soko wa Tala yu. Mokĩte, na mokĩte vaa stage. Yu nyie wĩsĩ nĩlikĩte yu soko. Namatavya all the same thing, namea, yu nyie nĩũkĩte kwa ngoo. Nakwa ndinamwĩthĩa ala wekalaa nĩwathamie. Na nĩmantha o vandũ nĩkata. Ũkoma. Mwana ũsu etawa Mũtiso, mwana inya na mwĩĩtu wa inya wĩtawa Mwende. I love you guys. Nĩnĩsĩ nĩmeona video ĩno. Mũtiso, nĩla Mũtiso wa Tala ũmwe kana Mũtiso Ivosu? Ĩ ndyĩsĩ nĩ wĩva, wĩsĩ wĩva. Yu Mũtiso ũsu atesaa mboka vau Tala. Okay. Nĩtha ti ũsu. Ti ũsu. Oyu nĩ andũ meekie mbesa. Ai. Yu, no nĩngũminie story ĩno. Tavika Tala, ndianeena namo. Mambĩa kweli, na tũithi. Twaina Mũtiso na Mwende na mwana inya, twaiũkoma kũu. Namwelesya nye, baadaye ũnĩ wake namwĩa Mũtiso nye nĩmantha kyaũ? Ũmantha wĩa. Nĩmantha job. Ketha ve vandũ vaumĩla job, nĩnengwe. Mũtiso ndaanenga job, ambĩie ĩ, namba ũmũtetheangĩsya kyaũ? Nũkũmanthĩa wĩa. Namũtetheangĩsya kũta atesa. No nĩ ovu kĩwanzanĩ kya sokoni wa Tala. Aĩ ovu mbee na mwana inya wĩtawa Nzau Pastor. So andũ asu matwĩka ma friends, mambundĩsye ota kyaũ. Mũtiso wasio vika vandũ ambandĩka, natw'a mũthũkũmi wake kyaũ nini. Ina nambĩĩe ũkwata mbesa, ũu, ũu, ũu. Yu vu yu nĩvo nambĩĩie kwenda kũka Ilovi. Lakini nĩ ovu, naĩ na, actually, yu Mũtiso, maishanĩ makwa, Mũtiso yo wambandĩkie, e weka. Yaani waĩ mũndũ ũmwe. Na saa yu ũithũkũma kwa Mũtiso ĩ, pe mũndũ wa mũsyĩ wa kũmanza? Nũndũ ĩvinda yu ndikwona ta wĩna simũ. Vai mũndũ ĩ. Wenda ũmanya we mwana wa ngani aendie kũ? Vai mũndũ wa amantha. Vai mũndũ wa amantha. Na mũsyĩ wa waumie kuma, vai mũndũ wamanya waendie va kyaũ? Nendie, na vai mũndũ. Yaani yu ĩla navikie kwĩ Mũtiso ĩ. We wĩtawa kwata family ĩngĩ we? Ĩĩ. Na manenga wĩa, yu nye nambĩĩa ũthũkũma. Na nekalie kwake ndimũthũkũma o vakuvĩ o tũmyei kadhaa. Nikapiga luku, nikakuwa na luku tofauti. Na nambĩĩa ĩthwa nĩ o fit. Na nĩ kidogo kidogo nĩnesie ũkwata mbesa. Na vaa kĩwanzanĩ kya Tala nĩnesie ũvingũa kĩvanda vau. Ngatesa, nokaa na Mũtiso mpaka yu marikiti vaa soko, tũkawa. Nũkwonisye ũjanja yu. Yu tũkawa syĩndũ syake, tũkatwaa kyaũ. Lakini nye ndyĩsĩ Ilovi. So, na nĩ kamwana kanini bado ũmanye, nĩ mũnini vyũ. Vu sokoni, vau stage ya Tala, navingũa kavanda vau. Kavanda ka o kashika wethĩa kwanza ĩngũta meloni, kyaũ, minavu ya ndambwa. Matw'ĩka ma customer. Natesanga ovu kidogo kidogo, kanzũ yokwa yafagia. Nĩa Mũtiso, na nyie ndweke nĩke ata? Nambate Ilovi. No vai mũndũ wĩsĩ Ilovi ĩvinda Vai mũndũ neesĩ, lakini nĩneew'aa Kathũlũmbĩ Sisters. Yu Kathũlũmbĩ Sisters, nĩwe noosie namba yake. Nĩnesie wa simũ. Ĩĩ, yĩna mũlũngi ũu. Nĩkalũla twa tene we. So, Kathũlũmbĩ akũnaa ndanzi vandũ na noosa namba yake. Na namũkũnĩa. Ambĩa ekalaa va. Kwa Njenga. Nĩkyo kyatũka waĩ na wendi wa kwina. Ĩĩ, nenge yu nyao, nenge na, isu yu nĩ benga mũsyĩ isu yu. Kana. Nĩ mũsyĩ nĩnakũnangaa ngitaa. Lakini isu syaĩvundĩsya, nĩnainaa. So, ũkethĩa yu ũndũ wa wathi wĩ nzĩnĩ waku. Ngenda wathi na nĩnainaa kamandĩko o mũno we. Ĩngĩ na ndyaĩ free ko ve mũsyai wangũlasya, ũkũlasya wendie va. So, ĩla nooka Ilovi, nookie na vala na, actually, vandũ va wĩsĩle ũu, nesĩile ũu Masakũ na iosa ĩngĩ ngalĩ syaũka. Nooka Ilovi, kwa Njenga. Mongwati. Ĩla nookie kwa Njenga na etha namantha Kathũlũmbĩ Sisters, aĩ mũteja. Na inekala vandũ idle. Weteele akavingwa simũ. Nũndũ aikala mana? Ĩĩ, nĩnakwatwa, natwawa vu ĩĩ. Ai. Nakwatwa ĩĩ. Nekala, actually, yu ngũa syawa nĩsivithĩte, nĩsinengie mũndũ ambie vandũ vau ndinde nĩkĩte, ũkuĩte. Nĩngwĩsa kweka kũka kwosa ĩ, noona ũla ngũmantha. Vai mũndũ neesĩ nĩ. Simũ yakwa nĩyaie. Aye vai. Oku, oku. Wĩtembea. Ndiĩsĩ kũla yĩĩ. Ndiĩsĩ nĩ ala mangwatie mosi ndimanyaa. So, ndiekwa nthĩnĩ. Ĩla nekiwe nthĩnĩ, nĩnekala mĩthenya yĩana. Ĩtatũ. Nakũlya mũsikalĩ ũsu wangwatie. Yu nũndũ nũngwatie, nĩwĩsĩ situation yakwa. Vailye ona nona, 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 namũeleesya kuma ngoonĩ, mũsikalĩ ũsu ambĩa umaalũka ũthi. Ambĩa ona tũi ngwonie vala nĩiĩte syĩndũ. Vai ovu nĩngĩetwe isu police station. Aiandĩkya, na inosa syĩndũ syakwa. Yu, o vae, o kwĩlingĩla ũu ve mũtumĩa wetawa ĩ. Twamwĩtaa Kyũnũ. Yu nĩ, yu. Kyũnũ ĩ. Naendie vu namũkũlya wĩa wa hoteli. Aĩ na hoteli waĩ wa mapati. Ĩvinda ĩsu vu vaĩ mapati mathei. Namwĩa, yu ĩ, nĩnenda wĩa. Ambandĩka wĩa, ambĩvaa 100. Kwa mũthenya. Nakomaa vu hotelinĩ. Ĩ. 100, nakomaa vau. Anioka mwana kanini ũmanye piũ. Nĩnathũkũma, nathũkũma, nathũkũma. Aĩ mwana mũseo mũno, lakini bahati nthũku nĩweetiwe. Yu simũ yamina kwa yu ndwĩna namba ya ũla wamanza yu, nĩvathelwa kwa ũkuvĩ. Nĩwambĩĩsya maisha angĩ meũ yu vaa ve mũtumĩa. So nye ndyathũkũma vau, tai na aũme angĩ twatuma ndũũ vau. Yu vu mbee wa Kyũnũ, hoteli yu weetawa Kyũnũ, vo mwana ũsu twamwĩtaa kyaũ, Kyũnũ. So yu vaa mbee vaĩ na kanavasi kaseo, namwĩa ndũnenge vandũ vaa nĩkĩe kavanda ĩ ndesae kyaũ? Matunda kana? Mboka. So vu yu nĩvo wanengie kamwanya na wa mĩtĩ, neekĩa kavanda. Twĩna ndũũ oyu, twĩna vakuvĩ mwaka. Neekĩa kavanda vau. Ngaũa syĩndũ pano, vau ĩtheo vetawa ata navu ĩtheo, navu ĩtheo ve vandũ vaĩ soko waĩ vu, na wa syĩndũ vau mboka nini. Naoka namanya yu malikiti vala yĩ. Ngosaa vau, navika vandũ wethĩa yu nĩta makunia elĩ ma sukuma kũtilanga ũu. Wethĩa yu nĩna customer, nĩ sawa, manyanya nĩtete. Aũme aa me vaa yu twatuma ndũũ wethĩa yu ko tũte fit. Kũu, vau yu nĩvo nesie ũmanya, kumbe Kathũlũmbĩ Sisters ekalaa vaa. O plot yaĩ vu, o yaĩ o ya nini. Na mwaĩ mwaĩsa ũkomanĩa. Ndyaĩ namwona. Nakũlie ũmenavu yambĩa Kathũlũmbĩ na ekalaa vaa. Na kuma vu nambĩĩa yu kwĩvundĩsya ngitaa kwa Kathũlũmbĩ na brother ake wetawa Nechalo. So, wethĩa yu touch ya ngitaa nĩnambĩĩa ũmĩkata. Kũmĩkwata. Kũmĩkwata. So Kathũlũmbĩ wambundĩisye yu ngitaa, wethĩa yu no nĩũngame kyaũ, stage. Wamwĩsĩ ata we aĩ wa kwenyu kana wamumya? Ndaĩ wa kwitũ nengĩ na no namũkũnĩte simũ ĩ. Nookie namũnenga ĩkiso ũndũ kwaendie taeleana. Twaneena. Na kwanza natuma ndũũ mũno na mwana-a-inyia wetawa Kyalo. Ndyĩsĩ, nĩtwaaniwe yu ndyĩsĩ kana no nĩmwone. So, wethĩa yu life yakwa yĩilyĩ ata? Kyũnũ nĩwesie kũka atola hoteli. Yu nĩ o vu hotelinĩ nĩnaendaa ndanzinĩ sya Yasoi, avusya ungu, ngakũna ngitaa. Nũngwatya? Actually, ĩvinda ĩsu nĩnakyana, nachonga tũmatawi. Nangĩ twĩona mbesa. Oyu nĩ fit, ona syĩndũ isu nĩsyolile. Ĩĩ, nĩnolilwe syĩndũ isu. Nakĩtie mena kwoveea ngoonĩ. Ĩĩ. So yu, wethĩa yu maisha makwa mailyĩ ata? Na nengĩ mĩnaa yakwa ndinayo va. Aũme asu ndisĩ kũ maendie, a Mũtiso, a ne. Mĩnaa mingĩ. Ũla ũkwesa ona. Amanthe. Akũmanze. Eh, amanthe. Mũlilikane kũla mwachonga ĩmwe ku ekwajenga. So that time, twapinga wĩa yu, nĩtwaendaa ndanzi, yu twĩ na kaindo. Tũkai tũkevanga, mĩnaa ĩkaete shida nĩlike stage. Nakũna ngitaa, ũkethĩa yu, nye ona ũmũnthĩ nalika stage, ndwemaĩw'a change. Na nĩwe wevundĩtye, ti e wavundĩwe mũndũ ona ũmwe. Yu nĩnĩvundĩtye nĩ mũsyĩ, lakini yu nooka yu, nĩkenda ĩlike kw'oko nesa, ve kũla kũlika kw'oko yu, navundĩiw'e nesa yu nĩ Kathũlũmbĩ Sisters. Ĩĩ. Na mwana-a-inyia wetawa Kyalo. So, nakũnanga syĩndũ yu Kyũnũ ooka ekata, atola hoteli. Ata hoteli, aha. Ũla wauie hoteli, ambĩa vaa ndiũvenda mũndũ. Ngai wa tei. Nĩnavetangwa. Kĩla kĩvanda kyaku. E mwana twamwĩtaa Tilas. Yu, isu nĩ, actually, ũsu wa Mbenza. Isu nĩ mĩnaa yu tethaa nayo va. So, ĩsu nĩnavetangwa vau. Naendie maskani, yu ti nyũmba yu. Naĩ nakũna masavu. Nũseivĩte yu? Nĩwaseivanga ngĩte? Ti mũno, no ila mbesa ũiaa ungu wa kĩtanda, ungu wa moto vau. Lakini naĩ ona tũkili twakwa vau twĩanona. Ĩĩ. Twaĩ twaũlatya yu mboka nĩkenda yu stock. Nakũna masavu, ve mwana wĩtawa Tony, waĩ mũnyanyawa mũno twekalaa nake. Nasyo yu nĩ engineer, nĩasya ũyũ atw'ĩkie mũndũ mũnene. So, nakũna masavu neew'a mateũlika. Naasya ve vandũ vetawa Mombasa. Nathie Mombasa. Hai. Ve mũndũ wĩsĩ Mombasa? Vai mũndũ neesĩ Mombasa. Kana wakĩtaa kwasya we nĩ lakini yu kĩla kyaĩ ũndũ vailye yu. Vena yu Mutiso. Kũũya Mutiso. Mwana inya ũla wetawa Nzaũ pastor yu. Aendi. Atwaanĩte Kitui. Na yu Kitui ũkethĩa ve mwĩĩtu, sister, wasyaanĩwe na mũkaa wa mwana ũyũ yu. Pastor Nzaũ. Ĩĩ. Ambaye mwĩĩtu woo ekalaa Mombasa. Mwĩĩtu wa inya ekalaa ũngĩ Mombasa. So, ũyũ yu etawa twaĩ nake pano, na ambĩa endete Mombasa. Actually, watumie nĩkata. Ũsũanĩa ĩ Mombasa. Nĩsũanĩa kũi Mombasa. Nĩw'aa ndyenda ũi Mombasa mũno. Na Mombasa ĩwaetie change kingĩ mũno maishanĩ makwa. Nũndũ ndikala, nasya eka nĩnekalie maisha ala nekalaa. Labda ndwĩthaa wĩ ũla wĩ nĩtha nĩ mũndũ ũte maana. Nũngwatya, naendete naĩ, nũndũ naĩ nĩnalikwa nĩ itindo. Itindo isu sya, unajua, kuchonga, kunywa ũkĩ wa kĩla mũthemba. Yani, nilikuwa na hiyo life yenye si mchezo. So, ĩla noosie ndinga natheea kĩw'ũnĩ. Navika kĩw'ũnĩ, naendie neethĩa na kamwana ketawa Meshak. Meshak, no ma Kitui. So, asu nĩmo maendie yu mambona njua maisha maku, nakwa na wethĩa nĩsomaa syĩndũ mĩtũkĩ. Naseũvya maũndũ makwa, neetha na masikani. Ĩ na life Mombasa yambĩĩa yu. Ngwatye yu. Nĩ wĩa yu kana wa yu Mombasa ĩ. Navika Mombasa, nĩneethĩiwe aũme aa matesaa, matesaa. Nĩsĩ nyie nĩatĩĩe ũvoo wa wathi. Aũme aa matesaa CD. Lakini yu matesaa piracy. Na ĩvinda ĩsu piracy yaanasya mbesa. Yatesaa ota. Mombasa yu. Nũndũ waĩ ũtonya yu ũta mix ya ta Lucky Dube, kwa mfano, ũkatea mũsũngũ ũu CD ũũie 30, ũkamũtea ngili. No ngwatye yu. Na yu nĩwĩsĩ nyie nĩ fiti vaa kĩsũngũ kya ũnini. So nakomana na mũsũngũ namũkũnaa ũmũkũna. Akaona ngili na kũmyumĩlĩsya na 30. Asu piracy yatuma, yu ala matesaa nĩmo mathua mbee wa ũmwini. Yu ndwĩthukĩĩsye ngũnenge story. Ĩla nakomanie na aũme aya yu, mambundĩsya kyaũ? Ũjanja. Ũjanja wa ũta kyaũ? CD isu. Na wa town, tũkata Ũkũnda. Yu ĩvinda ĩsu nĩ Ũkũnda, yu nekalaa Ũkũnda. Yani. Nĩtwata CD, twata CD, twaseũvya mbesa, twaseũvya mbesa. Mũthenya ũmwe nesoi na wa CD, na yu mbĩtĩte. Mũsikalĩ ũmwe waĩ mũnyanyawa mũno, sio twĩka mũnyanyawa baadaye. Amina ũkũkwata. Andũ, amina ũngwata yu. So, tũyeethĩa na mũsikalĩ. O ngĩla nĩlĩ ũngwĩte CD syakwa, yu nĩendete ũthoosya. Ambĩa kwoka. Kwa wĩkĩte uniform. Angũlya wanya syĩndũ yu ũkuĩte. Avingũa, avingũa, avingũa. Mbea tũthi. Kwĩvo nakwatĩwe. Nĩvo naendie prison yĩtawa Kwale Prison. Ngwatya. Ĩla naendie kotinĩ nĩneetĩkĩlile ĩkoani ya kũkwatwa na CD sya piracy. Na andũ ala nakwatĩtwe namo no asaliti, manisaliti, lakini veo mina ĩla yakwatwa waumasya ngili 50. Wamina ũkwatwa? Kendolekwe. Nanya naineekata, neetĩkĩla. Na neetĩkĩlile. Aje, that time ndyaĩ na kaindo. Ndyaĩ nĩvĩkya 50,000. Ona valavala ndi no janja wa kũ sweet talk mwana, ũndakaũvĩkye kunje. Ai, ko nĩsĩ yaĩ na thĩna mwa wetawa stima, but ndĩsĩ kana evo. Ĩ, evo. Evo. Actually, onela nĩla Mombasa, nĩtwonanie actually. Last time. Eka last year yu. So, ndiatwawa Kwale, neetĩkĩle kwani, ũtwawa 14 days, nĩkenda wĩtũngwa ĩngĩ koti. Natwawa Kwale, nethwa namanya naona mi. Naku ũndũ noonie life ya kũu prison, nasoma syĩndũ mbingĩ kũu. Nĩvo nesie ina wathi wa Mali ya Serikali, Zaina, umĩte yu prison. Nĩ syĩndũ nasomete yu kuma prison. So, nĩnesie ũtũngwa ĩngĩ kotinĩ 14 days yathela, na nai neetetea. Nalekiwe mana nĩ judge nũndũ namwĩie nye, actually yu. Isu nĩsyo syĩ syakwa sya mbee sya ũta. Nanye nĩ kijana na nĩkaa kũaso. Na wandekya, nambie ũsoma andũ ala nĩkwatĩtwe CD syoo. Natavw'a ngany'a na ngany'a na ngany'a nũkwatiwe na kyaũ? Na CD syoo. Na yu ndanamba kũstakiwa yu, neetetea. Nookĩlya kw'oko, neetetea. Na neetetea, jaji ambĩthukĩĩsya na ambekea. Namwĩa, nauma va, ndikaata CD. Ona isu ũkwete, sitiwe va. Ĩla naendie, actually, yu ĩkosa yĩngĩ, yu nĩnathekie kotini. Neewa kotini, kwanza yu kwĩtheka. Na namwĩa nyie ndiĩsĩ, nĩ innocent, naendie kotini va, ndiĩsĩ law. Kotini. So, kwĩtheka. Jaji ona kana innocent, na andekya. Na nyie nenũka. Ĩla nenũkie, CD isu ndyaita ĩngĩ. Lakini wĩtha no waseiveanga ngĩto. Ĩĩ, naĩ ona kaindo. Ila naĩ nasyo naendie navingũa ĩ. Ndokonia yu vala yu maũndũ mesia ũkoseũvĩa. Naendie navingũa kĩvanda kĩngĩ vau. Ndiendaa kũandĩkwa nĩ mũndũ maishanĩ makwa. Navingũie kĩvanda kyaĩ kĩnene mũno. Kya ala matunda yu maku? Ĩĩ, na kĩĩ nĩ kya mboka. Ngawa Kongowea, ngaete va. Ngathosya. Weethĩa yu kwanza yu nĩnashika nambĩĩa ũta na wholesale. Nĩnalatasya mananasi ma Tanzania na melon. Ngokotea andũ vau na wholesale. Weethĩa yu nĩĩtwa Mbasu. Kĩvanda kyakwa vaa kyaandĩkĩtwe God is able. Andũ Mombasa mambĩtaa yu God is able. Mengwatya. Yu vu nĩvo naendie yu nambĩĩa endo record. Wathi. Kwa producer wĩtawa Osea. Nũngwatya yu. Yu ĩla naendie kwa producer ũsu, namũelesya. Angũnĩa wathi wĩtawa ĩ, nĩnesie o wina yu. Wathi wĩtawa Vumilia. Lakini akũna ũndũ ndendaa. Wethĩa ũinaumĩla. Ndinenda ũndũ. Ĩ audio namĩthukĩĩsya ĩsiũli kondũ ngwenda. Lakini quality yaĩ nthĩ. Wethĩa yu ndinamũlaumu. Nũndũ nye ĩ quality nĩneesĩ, nũndũ nĩnĩsĩ wathi, nĩthukĩĩsya wathi, nĩnatesaa wathi. So, nĩwĩsĩ kĩndũ nĩnĩsĩ kĩseo. Kĩla ngwenda. So, tũyĩkalanga kĩla kĩvanda kya vala neekĩĩte kyokie kyakimwa nĩ kyaũ? Hai, nĩ kanzũ. Nĩ kanzũ, nasyoka ĩngĩ nzi. Yani no ũkĩlanganga yũndũ yĩyũka yĩkũtũnga ĩngĩ zero. Vau yu nĩvo vesie ũka yĩia ya Mount Kenya. Na naĩ mũtangĩĩe sana. Yu nĩ Mombasa, yu naĩ mũndũ ũla mũtangĩĩe. Naĩ nĩtonya ũkũtavya ũvoo ũkatangĩĩwa, ũkaokoka. Nendaa church ya Redeemed Gospel ya Bishop wĩtawa Bosco. Vau Ũkũnda. Na nĩnavoyaa mũno. O mũno vyũ. O we yu wise. Ĩĩ, mũno sana. Ona ũmũnthĩ nĩmboyaa. Nũvoyaa bado. Mũno vyũ vyũ. Nĩ kana ka Ngai, nĩetwe nĩ Ngai. Ĩĩ, maisha makwa onthe, ũndũ, vai mũndũ wasya nĩwachangĩie maishanĩ makwa. Nĩ Ngai. Nilisuffer sana na God akani protect. Na akani, yani, nĩtha nĩ mũndũ ũngĩ. Wangũtavye, nĩtha nĩ, ona ndiĩsĩ kana nĩtha nĩvo. So, ĩia ya Mount Kenya ĩla yookie, andũ ala mookie vaaya, mookie direct yu church ĩsu, matangaasa kana tĩenda andũ ala matonya kwosa kyaũ, matonya ũtw'ĩka agent maitũ paa Ũkũnda, mate kyaũ. Yĩia yĩu. Nayona kaindo, nookĩlya kw'oko. Nĩenda yĩia yĩu. Nakomboa store. Na namantha kamota nakomboa. Twĩmina nayĩte kũyĩma, ũsĩ nĩ wamba ũyĩ market, nũndũ vai mũndũ ũyĩsĩ. Na marketeie yĩia yĩu ta nĩ market, ta nasomeie marketing. Weethĩa ona aa angĩ maindonya. Weethĩa yu maũndũ ko mate sawa, yu weethĩa nĩ fit. Nooka nata yĩia yu naũa kamota. Naendaa mpaka vakuvĩ mũvakanĩ wa Tanzania nĩtete yĩia yu, kũkesa yu ũtuka. Kwĩtuka yu vaa njioni ngathũmũa vandũ. Kwĩtuka ngasyoka ĩngĩ nosanĩtye yu mbesa. Ũũ ndivika ũkũna nĩtha nguĩte mbesa mbingĩ mũno. Na nĩtonya ũta makotoni ma yĩia yĩu. Box ta 50, ila nene, 5 ml, 500 ml, na ila nini. So navikie vandũ wethĩa nĩngũtona 100. But kwoka kwetha na competition, manenga andũ angĩ maetha ma agent. So ikaisha hivyo. Etha indo tondũ unatesa. So from there, nika decide kurudi Nairobi. Vu nĩ after 6 years. Saisu. Aye, 7 years. Wathi wateta naw'o, ndũna record. Yu nĩnaekania na producer ũsu nũndũ we yu ndanesa kũna kĩla ngwenda. So, nĩneewie nekata. Wakw'a ngoo na wavanga ĩngĩ yu kũsyoka Ilovi. Wethĩa yĩia yĩĩte kwĩka eka nĩsyoke Ilovi. Lakini no nooka Ilovi, ngoka ngatembea ngo kũu. Na isyoka ĩngĩ. Ĩĩ. Ve syĩndũ mbingĩ nakũnie nĩ o Mombasa o kũu. Ĩĩ. Na, ĩĩ. So, nĩwe Mister Wise. Kumbe wĩsĩlĩte maũndũnĩ Wise, nĩwĩsĩ mũndũ yona studio te akona ta wambĩsye oyo. Maingĩ sana. Kĩla nye na avoideie maishanĩ, naisye ndikaandĩkwa nĩ mũndũ, nĩnaleile. Nditw'ĩka ngombo ya mũndũ. Nĩnaleile kũandĩkwa. Mbaya nĩwe wĩtwa ngombo? Ngombo nĩ ya wathi. O, nĩ ya wathi. Nĩ ndikũna wathi netawa ngombo. Yani slave. Nũndũ kĩndũ yu nakĩkwata nĩw'aa nĩ slave. Ya wathi. Ĩĩ. Aya, tueleze yu maisha, wasyoka Ilovi. So, ĩla nasyokie Ilovi yu, nambĩĩa kwenda ũsyoka. Yu ndinesota syĩndũ kũya, nasyokie Ilovi noka namantha mwini wĩtawa Kathekani ya Shoto. Twethĩanie yu River Road. Nĩnaendaa River Road mũno, na asanii, tũkamanya ma one two. Nĩatianĩte onamo, ndonya ũkwata job ya ũkũna Ngita. Ngita. So naendie vau River Road neethiana na Kathekani ya Shoto. Namwĩa yu Kathekani. Ve kĩndũ namanthaa na Kathekani nambĩire nũĩsĩ vala ndonya ũkwa. Kwata. Na yu kĩsĩngĩsĩ namwĩa nĩngũmantha producer. Ũtonya ngũnia mbathi sya kĩsasa eka mbenga. Tiwe wambetie kwa Mbisengo. Ũ Kathekani. Kathekani ya Shoto. Yu wangomanisye na Mbisengo. Tũneenea mwaka wĩva yu Wise? Tũsyoke ĩtina myaka ta 5. Mĩthelu. Ĩĩ. Aya, myaka nĩ 5 mĩvĩtũku. Ĩĩ, yu tũimina mwaka ũyũ twĩ thanthatũ yu. Nĩyo yu wookie wakomania na Bisengo. Nakomana na Bisengo. Nakomana na Bisengo yu. Bisengo ambĩa yu paa yu. Tũrekodia na mbesa siana ũna. Neethukĩĩsya quality kyaũ nini. Na ngũnia kĩndũ kĩseo. Nasyoka ĩngĩ Mombasa. Nasyoka Mombasa, syĩndũ, ona syĩndũ sya mbingĩ nakĩtio nenga andũ. Na ila ingĩ, ila syaĩ ngua. Ndũkuaa syĩndũ sya Mombasa, twĩkaa kumya Mombasa wete vaa, ve vinya. Wakĩtũnenga na mana na woka. Ũla wathooa, athooa, ũla waũnenga, nanenga. So, nanye nekara. Woka Ilovi. Nasyoka Ilovi. Na nasyoka Ilovi yu, nooka nambĩa ĩkalo na kakazini kakwa vaa. Iyo life, nini, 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 ndwendaa ũkamba ĩkalo na andũ. So, nooka namba ũtw'ĩka friend yu wa Bisengo, ethĩa yu nĩtũumaalũka, nĩtũio church, ĩvinda ĩsu ainaa church. Ũkona andũ onthe maĩte church. Andũ maĩte kũĩa. Naendie na kasebeni fulani kaĩ kamunana. Kanisani. Kanisani, yu kwa Bisengo, ndi vala waendaa. Ĩĩ. We, teka lo vau. Yu ndwazoea kanisa yu vau andũ maĩte no makũye metho. Aye nye nene kũya nĩ mũtangĩe sana. Ĩĩ, so nĩ sawa. Wakati we. Ĩĩ, nĩ fit. Na nĩneewie maũkoma na mũndũ mũtangĩe na mũndũ wĩsĩ Ngai. Na yu netha na imani na mũndũ wĩva. Ũsu. So, ĩtwa itwekala va. So, ndikwĩa mwana aina, ve mbathi waina, vu kona ta mwĩĩtunĩ. No ngwatye? So, yu naina seven. Ndiekala vau, twaina, twaina, yu twamina, yangũlya, "Wosu wetawa ata?" Bisengo. No nenge namba yake. Kuma sua ũsu, seven ĩsu ndyamyona ĩngĩ. No ngwatye? So, ĩla yaendie, tũyakomana ĩngĩ. Ndiĩsĩ yeethĩiwe na idea yĩva. But yosie namba ya Bisengo na mwatana. Ndiamũnenga, inamũvatie, nĩmũnenga ata yu nĩ. Ndiamũnenga. Ndiĩsĩ maybe no ĩtha amanthie akapotea, ndieleawa. So, ndikũnengete yu kũlingana na mwana ũsu ũndũ waina. Ai atonya kwina ũkethĩa yu, kĩla mũndũ, vai mũndũ ũtenda kwĩtanĩw'a na mwana ũsu. So that time, nendaa nĩthe nĩ close mũno nake. Nĩkenda nĩsome syĩndũ fulani kuhusu wathi. Recording, singing, na syĩndũ o mbingĩ o vau. E maũndũ maingĩ, wĩkalaa mwana ũsu ndwema ũsoma syĩndũ, ve syĩndũ mbingĩ mwana ũsu wĩthaa nasyo. So nĩtekalie nake. Oka nĩrekodia wathi wa mbee. Wetawa Umeshaingiza Kidole Pabaya. Ĩvinda ĩsu, ĩvinda ĩsu nĩkwona ngwavumĩte ngewa ya ũkimwi mũno, HIV. So ũkethĩa yu nũtishĩte andũ mũno. So ĩno yaĩ idea ya wathi, message o fulani about HIV. Waĩ wathi wa mbee. Wa kelĩ nasyoka naina wathi ũngĩ waĩ wetawa Amani Kenya. Isu nĩ mbathi ũtasyĩw'a yu isu. Ndasyĩw'a. Yo nono wa Kidole. Kidole Babaya. Ya, waumĩla YouTube vandũ. Nĩnawĩkĩte YouTube, lakini naumya. Nũndũ nandũ methaa na makũlyo ma, "Ĩ kidole kĩ kĩkw'a va?" Nemwe nĩ ũkũlyo wĩkw'a. Umeingiza kidole mahali pabaya. Lakini waĩ wathi mũseo mũno. Umeshaingiza kidole pabaya. Ii, shemeji. Yani, waĩ wathi wa mũndũ ũkũnie syĩndũ naĩ. Ekina kĩsando. So, wewe wĩthukĩĩsye wethĩ hapana. Ai, wathi ũsu tweew'a hapana. Taumya YouTube, tweka nago. Twaina Amani Kenya. Amani Kenya yakĩtie kwa, lakini yĩ CD-nĩ. Yaisomeke ĩngĩ YouTube. So, naina, wethĩa yu maũndũ ma kũndi avangaa nĩ fit, nĩ settled. Ona tũvesa tũla ũnasĩvĩte kwa Nĩ sio savo kidogo we. Nenge yu weze kũkũnũkie kwambĩĩsya maisha upya. Ĩvinda ĩsu nĩnesie ĩtha ndiĩkala Zimmerman. Weze nauma Zimmerman na maaũ ngoka kũ, ngoka studio. Kwina. Na ndwĩsa ũtavya Bisengo, ndwĩna kaingo. Aya, kwa wĩsa ũtavya producer syĩndũ, ĩsu ĩngĩ ũmũtavya nake na nũkũtengemea ume kĩla kuma. After recording. No ngwatia. So ũsaivĩte ila wĩ nasyo ũkĩo recording. No ĩkara. Oisyo ũkona maaũ. Na wamũtia kĩla ũmũtia. So wanirekodie wathi ũsu na nĩesaitha nĩyo fit naamua kũrecord album. Namĩtie Mama. Andũ akw'a ngoo ĩla warekodie ũũ wa mbee wa Kidole wa Leo Aiye, ndyakw'a ngoo. Ve ĩngĩ, ve ĩngĩ. Wa Leo V. Yu katĩ wa isu yu weta. Katĩ wa isu ũweta yu. Ve ingĩ sio ũtarekodeie we. Lakini weethĩa isu nila syĩthukĩĩw'a mũndũ weka nyũmba. Itaumĩla. Ata kwĩthima. So no kana rekodi yu Vumilia. Na rekodi wathi ũngĩ wetawa ya Vumilia. Ikanda, ikanda, nienda kũtũma mbali. E mahali kũla, wĩvo? E mahali kũla kwĩ athoni makwa. Na nũndũ ngombo nĩw'a nĩnoie na ngalũnja. Aya, ũsu naina vai Mama, vai wathi wetawa Suzy. Mbona umesahau wewe kule ulikotoka nyumbani, kwa wale wazazi waliokulea we mama. So, yaĩ kĩndũ kĩilyo gospel. Ũkethĩa, ndi nza. Ndwĩ gospel-inĩ na ndwĩ nza benga. Lakini nainĩte mbathi syaĩ message. Yani, mbathi wethukĩĩsya nĩ syĩna ndeto fulani, message fulani wenda ti gospel, na ti benga. Na ti benga. So, naina album ĩsu yavuma wathi wetawa Mama. Ĩ, na Mama yashika wethĩa nĩ mwamĩthaũka lediũnĩ, yakũkĩlanga nja. Yambũkĩla nja, andũ mamanya ve mũndũ wĩtawa fulani. Ĩvinda yu yetawa Mister Wise kana wetawa? Ĩvinda ĩsu nĩtawa Mister Wise, ĩsyĩtwa yu nĩ ya, nĩyo Mombasa. Wetiwe Mister Wise kĩ, by the way? Nĩ syĩtwa natwĩĩtwe na andũ nũndũ wa ũĩ. Kũkũna kana ũjanja ũsu. Kũkũna syĩndũ nesa. Mister Wise. Andũ ala nekalaa namo, na sana sana ndisĩ nĩkĩ, lakini anyanyawa makwa nĩ Mombasa, methĩtwe me Ekũyũ. Aingĩ ma Ekũyũ nĩmo mandwĩie. So, manawe na ũĩ ũsu. Ĩsyĩtwa yĩsu natwĩĩwe nĩ mwana wĩtawa Kuria. Mister Wise. Actually, nĩngũmwĩta katĩ wa timu yakwa ĩkwĩtha twĩ nake. Nũndũ nĩwookie Ilovi, na nĩngũmwĩta wĩsethĩa eo nthĩnĩ wa timu yakwa. Ko ũsu wa Kuria, Mama. Ujiandae. Ũsu wa Mama no wasya, nĩ wathi ũla wakumĩlya, kana yu wathi ũla wesĩ ũtuma, wathi wa Mama ĩla wacheziwe. Nĩwacheziwe wethĩa yu andũ nĩmawĩw'a, na wethĩa nĩnamanyĩka ngo kũndũ, nĩngũthi na Mbisengo kũu syathĩnĩ. Yu aikũna syathĩ isu aendaa eka ndesa ũkũna mbenga yu tethaa o nake. Tũkaina wathi ũsu, ũkethĩa wathi ũsu wetete shida, wethĩa andũ mawendie, wethĩa yu. Wakwata kamorali fulani. Wakwata morali. Na yu mũthenya ũmwe, ndisĩ twaendie kyathĩnĩ. Wethĩa yĩimũ yethaa inzumbwa sana yaĩ. Kaswiti kakwa. Na wethĩa yu wathi ũ ndienda, tũyendaa kũrekodi. Nĩkĩ? Nũndũ nĩ reggae. Nayo kĩĩa ngwina nĩ Afrofusion. No ngwatya? Ĩĩ. Wethĩa yu nĩwawandĩkĩwe pena syĩndũ ilĩ. Ndiandĩkĩte, ũsu ti wathi naandĩka. Wakĩtie kũka. Nakĩtie kũlika studio na naina. Na ti ya real, ti kĩndũ kya real. Wakĩtie ũkwina. Petha kaĩndo ilio real, lakini ti. So, I miss you, baby. Where are you? So, taendie kyathĩnĩ kũndũ. Na ĩla twaumie kyathĩnĩ, twokie studio direct. Ndĩsĩ kyaũ kyatwete. Tiyo na Misengo twĩmeana. Mwele. Nanya nosa ngitaa nakũna. Kengeke, kengeke. I wanna sing this song. Oh, mchezo, mchezo. Mother tongue. 'Cause I want talk to my baby in America. Nĩkũlya kaswiti kakwa, baby, mwawaenda. Mzengo ethukĩĩsye. Actually, osie video. Koguo nĩũmanza vaatine. Na wambĩte wĩinokoka, baby, nakwetelile, nakwetelile, nakwetelile kaswiti kakwa. Nakwetelile na ndyakwona, nakwetelile nginya ngatelema, nginya ngasani, nũngwatye. So, ĩla twainie. Ĩla nainie. Kwa ũla ũtwĩloela, kawathi nĩko kayu, kaswiti kakwa. By the way, andũ aingĩ nĩmesĩ, lakini ndĩsĩ kana mamanyaa kana ũla winĩte nĩw'o. Maithaa mesĩ. Aingĩ maithaa mesĩ. Actually, andũ aingĩ monaa ta kwa maine kidogo kanekea ka mbesa. Kakwa baby. Waenda mũingo mama, kowolilwe ninye ngombo, na wambĩte wĩinokoka. Nakwetelile, nakwetelile, nakwetelile kaswiti kakwa. Nakwetelile na ndyakwona, nakwetelile mpaka ngasanĩwa. Oh my love. Nakwetelile, nakwetelile kaswiti kakwa. Nakwetelile na ndyakwona, nakwetelile mpaka ngasanĩwa. Oh yes, kawathi nĩko kau na yu ũimina. Yu vala vashika zaidi nĩ vava ũimina va. Vau vandũ va. I miss you, baby, where are you? Ava vandũ wina na tei mwingĩ mũno. I miss you, baby, where are you? I miss you, baby, where are you? I miss you, honey, where are you? Oh. Bado. Ati, oh, waendie va? Oh, waendie nako? Oh, waendie va? Oh, waendie nako, baby? Yu wathi ũsu ũkangũlya, Mister Wise. Ngwenye wathi ũsu nĩ ũyũ we wamanyĩkana naw'o. Kawathi kayu nĩko kaendie kathi, kathi, kathi. Kwanza nĩ story ĩna ũkweli na ndĩna ũkweli. Kaukweli mahali, kaukweli fulani. So, wathi ũsu la nainie. Ĩla Bisengo warekodie ka video kau, ambĩa nĩngũrekodi wathi ũsu. Na twalika vo. Na twarekodi. Yu twarekodi weethĩa nĩ wathi waetie shida mũno. Nosi oka clip kaĩ kanini. Na kaedit. Na nakalekya. Ĩla nakalekisye andũ masyaie kĩndũ kĩu mpaka Marekani. Nongwate yu. Kyasyaiwe weethĩa yu kwanza vau va, "I miss you, baby, where are you?" Weethĩa yu kwanza yu kĩndũ kũkoteko topic. Nooka namĩkũna video, nĩnaminie o nũndũ wa kwĩtha na ũnyivu wa mbesa. Nookie nakũna video after, I mean, one week, one month. Nakũna video. Yeah, na video yatembea, katembea hivyo. Na andũ weethĩa nĩmesĩ wathi, lakini nyama ya maĩsĩ ũmwene. Ti ũnakũtavya, yu wathi ũũ nĩ mũnene piũ kwĩ mwene ũla wĩtawa lakini maiĩsĩ nĩ wao. So vekalwa vailye ũu. Na ĩtina wa ũko kũthi viral, nĩwokĩla yu kana bado wĩ o vala? Bado, i nguma syao wathi syĩvo, lakini andũ ko mesĩ kana ninye. Mayĩesĩ vai mũndũ wesĩ kana ninye. Ona o mpaka ũmũnthĩ andũ ala mesĩ wathi ũsu aingĩ maimbĩsĩ. Lakini mesĩ wathi. Lakini nĩmesĩ wathi ũsu, lakini meikara. Maisĩ kana nĩwe winĩte. Angĩ nĩthĩa andũ mashete wathi ũsu wĩ vandũ wĩna 1.8 million. Na wĩyĩ katika nini mũndũ wĩkĩte YouTube. Na ve ũngĩ wĩkĩte TikTok, kena over 2 million. Si vau. Lakini mũndũ ũsu ndambĩsĩ. Why? Nũndũ ĩnekalie, ĩnevithie. That time, nĩnavithie my image. Vai mũndũ, ndiatindanĩa mũno na mũtandao. Ndwendaa kũassociatiwa naw'o kana? Yani naĩ chini kidogo knowledge-inĩ ya mtandao. Oh, mtandao, aha. Mtandaoni, nĩwangwatie. Ĩĩ. So, ona ndiũka kũwĩkĩa YouTube yu. Facebook ndyaĩ vo. Itwata Instagram. So, alafu ndyaĩ push nye mwene. So, wĩna, nĩasya wĩna vakuvĩ 4 years wathi ũsu. O yu tũneenea. So, after vau nainie mbathi ingĩ pe wathi ũsu wa Zeina. Kuna nyimbo nyingi hapo. Ĩĩ, na tio vasongetwe. No vasongetwe. Yu kĩla ngwenda ũmanya ĩ, nĩ kana tũkalatangange. Wamina yu kumya wathi ũsu, Bisengo ndakũrecord. Nĩyo yu nzĩa syaku sya wathi syavingũkie yu waendeea na ũndũ yu wokie walika yu katika mbathi yu sya mapenzi nesa. Yu naoka naina wathi ũsu ĩ, nĩnokie neethwa na breakthrough fulani. Na weethĩa nĩtũkũna show. Weethĩa nĩ, actually, yu ona yu, actually, yu wathi ũla wandĩvie mũno Skiza. Waĩ Kaswiti Kako. Mpaka ũmũnthĩ, aiye nĩwavetiwe nĩ wathi wa president. So, wathi ũsu nĩw'o wandĩvie mũno. Vyũ sana. Weethĩa every month nĩ fit. Na nengi noka nakũna mbathi ingĩ, na nakũna ve wathi nĩkũnĩte wĩtawa Will You Marry Me? Ve wathi ũngĩ wĩtawa True Love Never Dies. Na weethĩa mbathi nĩsyashika. Na weethĩa yu nĩwĩsĩ yu ĩĩ nĩna Afrofusion. So yu noka, ĩĩ nĩ style ya reggae. So yu weethĩa yu reggae ĩno nĩyashika mũno kũvĩta Nĩwona nĩyo yu ĩkũta kwĩ kũvĩta Afrofusion. Nũndũ nĩwĩsĩ nũthimaa, wĩthimaa ta mũsanii, ũkamanya mo andũ mendete winĩte kyaũ. Ongwalya. Noka nakũna ĩngĩ ndiĩsa kũlwa, nathima andũ meosa. Naĩtha nakũnie mbenga. Mbenga, naĩtha nakũnie mbenga kitambo sana. Ĩla nengĩ nendaa wĩse kwĩthĩa, etha nĩ mbandi yakwa yĩkũna every type of music. Ti mbenga peke yake. Nũndũ nyie ndiendaa kwĩtha nĩinĩa Mũkamba e weka. Nendaa, njonaa yu Kaswiti Kakwa yĩna Kĩsũngũ. Na ti Kaswiti Kakwa, mbathi syakwa syonthe. Nilikanĩte. Ona naina mama neekĩie Kĩsũngũ. Chorus ya Kĩsũngũ. Kaswiti Kakwa yĩ Kĩsũngũ, na Kĩswaili na Kĩkamba. Will You Marry Me yĩ Kĩsũngũ, Kĩkamba na Kĩswaili. Kwa kũvũlanasya. Nĩmbulanasya yu ndeto syonthe. Targetĩte kĩla yĩika yonthe. Ĩĩ, wĩsĩ ethĩa kĩla kabila. Ona mũsũngũ ew'a wathi ũsu nũkũelewa kidogo. Eona part yake ũkũ. Ongwatya? Yes. Ũsu nĩwe Mister Wise. Ũsu nĩwe Mister Wise. Mister Wise, ĩsyĩtwa yaku yu nĩyĩendete mũno. Ĩĩ. Na nĩlilikana yu ũnokie wavuma sana ĩvindanĩ ya wathi ũkwina wa siasa. Ĩĩ. Na weethĩa andũ masisya measya yu kavĩsĩ kako tũikakwona. I mean, tũikakwona ĩngĩ. Ĩĩ. Na waina wathi na wathi na wathi na wathi. Ndolikana, kũlikania kaskando kamwe kana nũndũ wa wathi ũsu. Na tũno rekondĩte kaina wakashia mũno katika mitandao. Ĩĩ. Na wasya ve andũ matekwenda ũnena syĩndũ sya ũndũ Ũkambanĩ. Ĩĩ. Na nĩmakũatĩĩe na makũvũa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ. Na vethaa vena kaũ mwingĩ mũno katika mitandao mayasya nĩ nini, clout chasing and all that. Ĩĩ. Mara ve kademu kĩmũkũanĩa. Ndwĩsĩ katika mitandao anyway. Ala angĩ makasya wĩmanza Ruto nĩ kana akũkĩlye. Ĩĩ. Hiyo kitu ilikuwa ni nini? One, namba waweta nyie, kĩndũ kya mbee. Nyie ndinĩa president. Ndiaina, ũyũ nĩ president. Ĩvinda ĩsu ya IDP. Ndinĩa president. One, nyie naina wathi wa ũndũ ũtonya kwina wathi. Kĩndũ kya mbee, ona ve mũndũ andũlie ngoo nĩ studio, nĩende na ũrekodi ya mbĩa ĩ. Reggae. Ndesa ũthoosya. Reggae ndithoosya kwa UDA nĩkĩ? Nũndũ opposition wake nĩ wa reggae. Ongwatya? Ongwatya vau ũndũ valikie. So weethĩa nĩwandũla ngoo. Nainĩte wathi ũsu 2 years ago before elections. Tũkokũna kura. 2 years. Okay. Ndina wathi wa ĩ. Nĩtwaĩe kĩthitũ kya wendo. Nĩtwaĩe kĩthitũ kya wendo. Nĩtwaĩe kĩthitũ kya wendo, baby. Ndiaĩsa ũlekya. Ũkatila chana kwa ngatila, baby. Mbona nĩwendie na wolo ninye, yaĩ part 2 ya Kaswiti Kakwa, yu naina. Mbona nĩwendie na wolo ninye, baby. Mbona nate mali mbingĩ, ngakwata mbesa mbianu, ngotho sya ũthi Ulaya. So, mũthenya ũsu narekodia wathi ũsu, nakuie beat nenũka, nakoma, naamũkie, noonie president e Ruto. Isu nĩ 2 years ago. Wakoma. Noona waota. Next president aĩ Ruto. Ngomete. Na ũnĩ kwakya ndiamũka naĩ na wathi ũsu. So ti aĩ wese na Ruto, kana andũ make ma vakuvĩ, kana mbai mũndũ nyie twaĩsene onao. So, nyie naina wathi, ĩla nakwata wathi naendie studio na record. Ĩla beat ya, "Mbona nĩwendie na," nĩkyo kĩtumi ndaalekya wathi ũsu nũndũ wakuiwe nũũ wa nao, beat no ĩsu. Beat nĩyo ĩsu. So, nooka nekata, na record wathi ũsu na beat yĩva. Na ĩla narekodie wathi ũsu, mwana ũsu amina ũndũla ngoo, nasya ndikusaa ngoo. Nookĩla na wathi wakwa, nooka maskani. Ĩvinda ĩsu nekalaa o vaa Dono. Ndikala Dono, nooka nethukĩĩsya wathi ũsu. Nasya kĩndũ nĩkyo kĩu. Ũnĩ, neekĩa wathi ũsu YouTube, wĩ audio. Kangũtavye. Wathi watembea. Wathi watembea, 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 nakũnĩiwe simũ mbee wa 40 mũthenya ũsu. Na andũ ma Ve kaindo kanini nalekilye. Actually, ndyaĩkĩte YouTube. Kaindo kanini nalekilye. Ĩĩ. Eka story syambĩĩe. Kamwana kaa nĩ ka Ruto, kamwana kaa, kamwana kaa. Wathi kũseũva. Nakũnĩiwe simũ nĩ mũndũ. After one week, ambĩta town. Ambĩa, "Nenda ũkwona, nenda ũkwonea wathi wĩva." Yu nĩnĩwĩkĩie YouTube. Ambĩa, "Amba umya wathi ũsu YouTube, na ũyũka vaa town." Aume YouTube? Ĩĩ, na naumya, naumisye. Nĩko nĩsĩ ambĩa numye nĩkĩ. Ũkũkwĩta nĩ mũndũ wĩsĩ kana? Ndimwĩsĩ. Ai. Na ambĩa we nĩ wa, nĩ ambĩie we nĩ wa kyama kya UDA. Na nengĩ ĩvinda ĩsu ko siasa syaĩ sinambĩĩa yu. Ambĩa wathi ũũ. Ĩnaendie, ĩla naendie ũvumiti na inethĩa na andũ, na nĩ andũ legit we. Mambĩkalya vau. Atongoi mpaka aindiwe. Na yu tĩilye vu ĩ, mbĩa yu ũyosa wĩke atĩ, athi ũndũ kekĩe YouTube, eteela siasa syĩkata. Ithenge. Lakini amba ũndũmĩe o wathi. Nĩngũkwony'a ũndũ tũĩka. Ethukĩĩsye. Namwĩa, "Okay, sawa." Ndiuma vau nookĩlile na vaasya waĩ mbesa mbingĩ. Ndiweta nĩ syana. Ndũkawete. Lakini vaĩ vaasya nookĩlile vau kĩkaonĩ kĩu. Nenũkaw'a. Avikie nyũmba ĩ. Yu matukũ nĩwĩsĩ no manasonga, masonga, masonga. Siasa yu vaa ĩsyũka ũchacha. Nakũniwe simũ nĩ Mheshimiwa Muthama. Aja yu, eka yu, tũtanamba ũvika yu esongũnĩa simũ. Naendie mũkutanonĩ waĩ kwake mũsyĩ. Na twaina na endeew'a nĩ wathi ũsu, na ũngĩ waĩ wa kamani kangĩ ketawa, mwini ũngĩ wĩtawa Dan P. Na tweetwa vu kando, twaneena ũndũ twaneenie. Na after pau yu, nĩvo yu twokie twamba ũtũlĩa. Esongũnĩa yu simũ. Na ĩ kĩkaonĩ fulani. Na inapangwa, na newa wathi kũna video. Na nanengwa material. Anooka twakũna video na twalekya video. Mũkĩte yellow nesa ũndũ mũtaviswe. No ngwale, yu, oyu nĩ na andũ aingĩ sana that time yu. Nũndũ wa wathi wĩva. Nũndũ wa wathi ũsu. Na yu andũ mekaa ũneena syĩndũ matesĩ. Andũ vai kĩndũ membwaa mesĩ. Andũ aa me vaa mũtaani onthe no kũtembesya ndeto matena secret ila syĩ nye. Kũsia na wathi ũsu. Ninye nĩsyĩsĩ na vai mũndũ ona ũmwe naatavya ona interview yĩva naaweta. No ngwatya. Ĩĩ. Nyie ĩla naendie makuta, na shoot wathi nĩ na ũkui, o wathi ĩ audio, ĩ video, na ina tamĩkĩa video nĩ. Ala ndeekĩie video nĩ TV nĩ tũwĩloele. Andũ ala taile namo, ndiweta nao. Na mambĩa wathi wĩ sawa. Lekya kyaũnĩ. YouTube. Nalekya wathi. Yu, after nalekya wathi ũsu, kĩndũ kya mbee yu, kwethĩiwe na fight ya mafans makwa. Mafans makwa, ve ala maĩ ma kyama kĩĩ, na ala angĩ na ve ala ma kyama kĩĩ. No ngwatya, na nyie nĩneeyĩvatha, nĩneethwa nĩ wa kyama kya kyaũ. Nĩwatangaza mũsimamo waku. Nĩnatangaza mũsimamo wakwa, ĩ, nĩ wa kyama kĩva, na nĩsupportĩte kĩĩ, no matter what. Nũndũ nyie ndyainĩte wathi, actually ndyainĩte wathi ũũ nĩnengwa mbesa nĩ mũndũ. Ai. Wakitie. Nainĩte ndotoni. Feelings syakwa. Kũlingana nũndũ noniwe vaya ndoto na naĩ sure ũũ nĩvo veĩkata. Nĩvo vothi. No kĩla noonie kĩingenga, nakyona ũu naũtavya ĩtĩkĩla. Nĩ kyaũ yu we, nĩ kyaũ kĩkwĩkĩka? Eh? Nĩ kyaũ we, nĩ kyaũ kĩkwĩkĩka? Ai, nengeria ũta, ndio nengeta ti mfano nenge. Oh, ndienda ngwete kota, ngwete. Ngakwĩa ũũ ne yu no twĩka women rep. Women rep wa kwenu, nĩwe ũtw'ĩka. Aya, ndũkambote ndea. Tiw'o. So, ndiatw'ĩka wa kyama kĩ. Aa nĩ mafans. Aa nĩ makwa, lakini me kyamanĩ kĩva. Wethĩa yu nĩmaumanganĩte mũtandaonĩ, kyaũ nĩ ndiajali, nĩna post, nĩkata nini, kwaendee, wona kwaendeiwe. Wethĩwa kwĩ ona andũ angĩ meũmboni o live. Wewe hatukutaki, nũndũ wĩ vaa. No ngwatya. Mpaka yeso mbidi, kũla nekalaa nathamie nĩ kũndũ kwĩna security. Nĩ nĩkale yu pandũ at least security tight kidogo. Ũtomew'a. No ngwatya. Lakini mũthenya ũsu, yu nengĩ ndimanyaa asu maĩ yao, lakini nengĩ amwe nĩmakwatiwe elĩ. Makĩtie ũkwatĩĩa tu kana meesĩ ngalĩ kana what happened? Vala taĩ, vala tailyĩ. Andũ asu maĩ vau. Na tayuma vau mona, nonaa makĩtie kũatĩĩa ngalĩ. Nũndũ nĩngĩ ko ve kĩndũ nye neesĩ. Ĩna ndiyũvika nzĩa ya ũlikana kwakwa. Ngalĩ yakele no mbee wakwa, na naumwa nekwo ngalĩnĩ yakwa. Nũndũ natwaiwe kũla natwaiwe. Na ndiesĩ nĩtwaĩtwe kũnyi. So, naĩ mũũme ũ tayari. Yu andũ ala masyaa nĩ kiki. Mũndũ nĩ kwĩyũmĩsya. Mũndũ nĩ ũi sivitalĩ. Aiya sivitalĩ akaitwe kiki. Nye keka, mbesa naĩ nasyo na nĩthaa nasyo. Keka nĩ kiki, ngũna kiki kya andũ. Nye ndisĩ kaĩ wonie mũsanii ũngĩ ũnatrendĩte e mũito, na nũkwĩsosya. No ngwaya, kiki ta, kiki kya ndunia ũkethĩa nĩ kiki kĩũthingithya. Etha no Ũkamba, Ũkamba ũsu nĩ mũthingithu, topic nĩ Mister Wise. Nĩ ũkũna kiki kĩilyu, lakini nye ndikũnaa kiki. Ndi vata na kiki. Waĩ mũũmĩsye. Naĩ mũũmĩsye. Na mũla wasya au, Ngai ato, we ndikawete kĩndũ. Lakini ndũkawete kiki kĩkĩke nũndũ wasya wona kĩndũ kĩkĩka. Mũndũ, nye nĩ kana ka Ngai, na ngatamũka o kĩndũ au, kĩyũkaa nesa. Nũndũ nye nĩneenaa na Ngai moja kwa moja. Na naweta kĩla naweta nĩkyo kĩkĩkaa. So, na ndiendaa ũneena syĩndũ nthũku. I have peace in my heart, a lot, and love. Maũndũ maku. So, ĩla naendie vaaya naũmĩw'a, nĩnaendie naitwa. Na after vau yu nauma sivitalĩ, yu nũndũ nĩsyo yu ripoti Masakũ, na neeka syĩndũ mbingĩ, na nauma vu. After vau yu nauma vu nesiwe masikani kwakwa. Aũme ala mandwaie nyũmba. After vau nesie kwĩsĩwa na andũ ndaweta, lakini ma kyama. Na natwawa kũndũ. Na naendie nekwa sikani, nasiwa nĩũmĩie va. Na navangwa bado. Naiwa mũpangonĩ. Na nesa kwĩnũka, na netha nĩ sawa. No ngwatya. Na tesa ũkũna syĩndũ, ũndũ twakũnie, twakũna siasa, twesa State House. Na bado nĩ o vandũ. O vandũ wĩ bado. Enethĩa nũndũ wa Mombasa o mĩtũkĩ. Na yu kuma ĩvindanĩ yu Wise, kwa kũsisya maisha maku maendete na mbee. Na waĩ na ĩvango yĩva ũyambĩĩsya studio ĩĩ ya mũthemba ũũ? Na ĩ, by the way, nĩ ya oyu kana yaĩ ya ĩvindanĩ ĩsu? Studio ĩno, nũsĩ, kĩndũ kya mbee yu, eka ngamba kũtũnga ĩtina kidogo. Nalekya wathi ũsu ĩla nalekilye video. Wathi ũsu nĩwĩsĩ andũ ala nĩ recordĩte audio ya wathi ũsu, copy ya wathi ũsu. Copy ya wathi ũsu na andũ 15. Copy. So, nĩnĩrekodĩte pe MP wa, pe MP wa, kwĩtawa ata? Nĩnũlawa nĩ yĩsyĩtwa, naku Kisii. Ndũkamaweta masyĩtwa, twasya 15, aha. Lakini 15. So, na vai mũndũ naĩvĩthasya ĩtheo wa 150. Mũla naĩvĩthisye ĩtheo wa pauyu nĩ etawa, nĩ my friend. Etasya kĩvĩla kya Paro Isambu. Ase kana ũsu we mũvange nesa mũno. 150 kwa andũ asu monthe. Kĩndũ kya, yu eka yu kweta yu president, kana president, nye nasitie nainĩte wathi wa chao. Wathi kuma ngoonĩ na kĩla nye neesĩ. So, ii ingĩ syakĩtie kũka. No ngwatĩ nĩasya no Ngai, no mĩpango ya Ngai. So, pailiu. Studio. So, studio ĩno ndiambĩĩa kũmyaka. Oyu yĩna, nĩasya yĩna vakuvĩ mwaka. Kuma ta mĩno myaka. Na nĩtwangaramĩkie. Ĩĩ. O mũno. Ĩĩ. Ko nĩnamanya wĩ ngũlĩtya. Lakini kwa kũvĩ wĩw'aa wĩ mwe, yani no vandũ, okay, kwa kũvĩ nĩkũlasya, yu malĩ ĩsu nakwata ĩvindanĩ yĩu. No wasya yu nĩyo yĩna studio ĩno. Ve syĩndũ mbingĩ tĩkĩte. Syĩndũ mbingĩ vyũ. Mbingĩ vyũ. Na ngũtũngĩa tena kidogo, eh. Ve ka video ngona kũu mitandaoni, ka mũizũngĩlana ndeto, actually nĩwe na recordĩte we mwene. Na wanena tũteto, tũteto, tũteto. Na wethĩa nũkwĩw'ĩka amwe mayasya wĩkalaa fake life. Na vaa twĩ nĩ kwaku. Na natĩĩa ma comments asu ngona amwe mayasya nĩ kaĩndũ kenyu mũsovetye. Ĩta mũkwenda kũlekya syĩndũ. Na kĩndũ kĩsonganĩte ũsongane as we talk. Na nasisya vaa nĩ kwaku, nĩ kiki kana nĩ kyaũ kĩendee? Ĩ kĩndũ kya mbee. Nye nĩ mũndũ ũmwe nendete kwĩnenga heshima. Na nĩnengaa andũ heshima. Yĩla yo, kũlingana na mũndũ ũndũ ũilyĩ. Na ũndũ twĩkalaa nake. Waĩw'a kumĩla nye weewie syĩtwa yakwa ti kũlosanĩte na mũndũ. Acha nĩone kĩndũ tinatelema mũno, nũndũ ngwĩsĩ na ta very cool boy. Na nye nĩ mũndũ ũmwe wendete peace. Na mũndũ ũte maũndũ maingĩ, na mũndũ ũtendaa mũndũ ũngĩ ayĩw'a ũthũku kwondũ wakwa. Lakini ĩla mũndũ aiandikya kya yĩ itho. Vandũ vathũku. Wandikya kya vandũ vathũku. We wenda nĩ react ata? Ũtulie. Nĩtũlie. Mũndũ nĩ lazima ũkanena back. Ai, we. Ndwĩthukĩĩsye ũkĩkĩtwe na kyamina ũlika wĩkilya. Yu mũsanii ũyũ, nĩ mũsanii wĩthĩĩtwe nye mwene, nĩmũsapotĩte kwa nzĩa nene vyũ. Na nĩ mwĩsĩ ta mwĩ ndũũ mũno, kwanza mwĩkalaa mwĩ ka squad kenyu mwĩkalaa mwĩ ndũũ. Ĩĩ, yu ndũũ ĩno, weethĩa nĩ ta wamyosa ũndũ ũngĩ. Na nũndũ mũndũ nĩ ũkwona ũkilĩtye akona, "Huyu jamaa kumbe." Nũngwatya? But yu, valũa nakwatie, nakwatie vathũku. Nĩkyo nĩnareactĩie. Nũndũ ndatonya ũiũ mention ĩsyĩtwa yakwa kwa ũthũku. Kana akaya ngwa sya ũvũngũ. Nyie nakwe, nũsĩ nĩneew'ie anaisye atĩ Mister Wise nĩ mũlevi. Ekalaa fake. We nĩweew'a ũndũ nakwĩa ndikala, ũndũ nekalie maisha maĩ mathũku. So naisye maisha makwa. Nai Mombasa nĩneethĩiwe na ũtwi. Nũndũ kĩndũ kya mbee, mũndũ ũtenda, mũndũ ũkwenda kũthũkũma, aseũvye life nzeo. Wanyw'a ũkĩ ũtumaa akili yaku ĩtha yĩ slow. Nũndũ ũkĩ ũnyusawa nĩ kenda ũlwe nĩ stress syonthe sya ndũnia, ũka relax. Na wamũka ũnĩ, ũyendeesya na stress sya kyaũ? Syaku. So, nĩ kenda ndũkaendeesye wĩsĩ wamũkaa ũnywe. No ngwatya, ũtw'ĩke mũlevi. So, ũndũ naendie aput kĩndũ kĩĩ atw'a Mister Wise aĩ nĩ kenda atw'ĩke. Nĩ kenda aine. Ũngwatya? We akilinĩ yake easya nĩlete kũlekya wathi, wĩtha maybe nĩ mũlevi, kana nĩ na kolokolo ũsu ũnaweta. Nyie nĩ busy. Ndinaa wathi wĩw'ũka. I have a lot in my mind. I have a lot physically. Nĩna studio, kwa mfano studio ĩno, you need my head. Nĩna hoteli, tũvingwa wĩtawa New Mexico Paradise, kĩndũ kĩnene kĩ Masakũ. Ai. Ũngwatya? New Mexico Paradise. Kĩndũ kĩnene vyũ, ti kĩndũ kĩnini. Ũngwatya? Nĩ kĩndũ kĩna kĩwanza kĩnene kĩtonya ũkua andũ mbee wa 5,000. Ũngwatya? Masakũ. Masakũ. So, nĩ hoteli. So, nye yu nĩna syĩndũ isu mbingĩ, nĩngũnindi ũnywa. Ũngwatya? So, nĩ time. Alafu another thing, nye ndilekasya wathi ati nĩkwĩtha mũndũ nĩwateta. Nye nilekasya wathi kũlingana na shambiki syakwa. Nĩnĩsĩ namba ũmanya shambiki syakwa sienda kyaũ. Namba ĩkala nthĩ nĩsũanĩe. Syo shambiki syakwa ĩ, nĩ kana nĩilekelye wathi, nĩilekelya wathi wili ata. Nũndũ nakwa nalekya wathi nĩlekasya kĩndũ. Mũndũ ũsu akatũa aina wathi ũsu. Wawew'a, ũkekalaa ũkasyoka vo ĩngĩ. Nĩkĩ? Nũndũ ndikũnaa kĩndũ hivi hivi. Aũngwatya? So yu mwana ũũ anaia nalikya kyaa kyake vandũ vathũku. Wethukĩĩsye. Nakwa neethukĩĩsya neew'a mwana ũũ, no kiburi wĩ nakyo, no dharau wĩ nakyo, wĩ nayo, na no kiki ũkũmantha. Nũndũ nye, ko nĩnaĩ na shughuli nake, kana ndia kameshoni syĩndũ syake, maisha makwa, kyaũ, nini, nĩkalĩte ata. Nye vai vandũ twĩtha tũnakolany'a. Ndi vandũ nĩso yu nga record video nga mention mũndũ, ngaweta chochote. Nũngwatya? So anaendie akũna syĩndũ naĩ, ai aneena naĩ. Na we woza. Nakwa noosa. Wakarekodi, warekodi, na wakalekya. Ĩĩ, na nalekya. Nĩ kenda ĩ, mwana ũũ amanye tũikomete. Kĩndũ kya mbee nye, I'm not sleeping. Mũndũ ũkomete nĩwe. One, nũsĩ nũkomete nĩkĩ? Ndiĩ na mũvango wa mention syĩndũ ii. Akomete nũndũ we amũkaa kwakya akosa wathi wa Uganda, aka copy paste. Aka change that language ya Uganda. Nũsĩ we advantage yake nĩwĩsĩ Kĩganda. Akangeuza. Ndwamũkũna we. Aya ndiye ndo kũtavya ũndũ vailye. Akangeuza kyaũ, ĩla lũka ya kyaũ, ya Uganda. Akakua Akamba ũfala. Nũndũ mayĩsĩ lũka yĩva. Na ikũna the same, kĩndũ the same, aimwete. Yu ĩla Uganda yĩmanya kĩndũ kĩĩ, we aketha e vaseo. Akembwĩa vaseo, ndakembwĩa vaseo, nũndũ ndesoo Uganda ĩ, akakũne wathi va, nũndũ andũ asu nĩmesĩ, ĩsu nĩ copy. Kana ũkũlye kũlyo ĩmwe. Yu mũndũ takwa ĩ, nĩnĩsĩ ĩsu nĩ copy. So, no, kĩndũ kya mbee, eka nĩmũtavye kĩndũ kya mbee. Bro, ĩla wĩkwatwa nĩ sheria sya Uganda, vaa Kenya ũkũnĩte copyright, sheria sya Uganda siasya atĩ, wakwata ũkũnĩte copyright ya mũsanii, ti sya wathi yu, copyright ya Uganda. Fine ya Uganda ya copyright nĩ 50,000, 50 million sya vaa Kenya. Copyright. Angũkũlye kũlyo ĩmwe as a friend. Tuyenda mbio sange wa mũndũ ũsu. Hapana. Ĩthukĩĩsye, uma Wise View. Nenda ũkũlya as a friend. Nũndũ nakwĩa mwĩka squad kenyu mũtindaa ĩmwe. Na I want to believe that all along nĩweesĩ akũnaa kyaũ copyright isu. We wamũtavya mũthenya ona ũmwe? Yu ĩ. Ũkamwĩa, "Bro, vaa ũkinyĩte. Twĩthaa twĩ ndia nĩtwĩsĩ wosaa kĩĩ na kĩĩ. No ũsenze, no ũka na ũtungi waku we mwene." Yu ĩ. As a friend, eh? Yu ĩ. Nĩnamũtavisye. Kĩndũ kya mbee kĩla, actually, kĩla kĩnambĩkie woo nĩ atĩ, anaisye video-nĩ ĩsu. Hata aoni haya. Mister Wise, go and cry again. Aĩ ĩla naũmĩtw'e nĩ nũndũ wa politics. Aĩ mũndũ ũsu as my friend, nũkũmbĩa aĩ yu we thi ũkaye ĩngĩ. Nĩ kenda ati, yani hiyo kitu ilinifanya. My friend, wewe sio rafiki yangu kama unaniharibia jina style hiyo. You are not my friend. You are not my friend. You are not, and you will never be my friend like that. Relax, relax. Nĩwe wasava. Tene na ũkwatania nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawĩa. Endelea na usubscribe. Ũkwatĩkana va Mister Wise katika mitandao? Nye. Amba relax, nĩnomba ũtulia. Tũkwatye va? Nye. Kĩla vandũ vonthe duniani. Andĩka Mister Wise. Itajileta. Wĩona na pia vau, nismilete. Serious. Katika Instagram, Twitter, kĩla vandũ. Yani vonthe. Kĩla vandũ vonthe wĩsĩ ũtonya search mũndũ. Andĩka tu Mister Wandĩke tu Wise. Mister Wise Music. Wona na pia vau. Wete mbathi syĩ mũyo. Yes. Mister Wise. I've been thinking about you every day, my love. Ici mbulanile nĩkĩ na I've been thinking about you every night, my love. Nakyo kĩtumi ndindaa ngũtũmĩte emoji sya love, baby. Today I wanna ask you this question, baby. Eti, will you marry me? Answer my question, baby. Yes, I'll marry you, baby. Wena ilongwe. Wenda ilũngwe nĩkĩ? Mbathi nĩ vata mũno, mũno, mũno na mbathi isu syonthe syaku. Na nĩwinĩte nesa. Thank you. Na nĩona ndata yaku iendete vaasa mũno, 'cause nĩ promoter waku mũnene, by the way. Ah, thank you. Kuma wathi ũsu wa Will You Marry Me? Tu ũngĩ ona umisye oyu, Crown, ũtaĩza ona ũshoot. Crown video ndio inakuja. Ehe, no nĩwambĩe ũshoot. Wathi ũsu nĩ wa Mister Wise bado, ũtwa Will You Marry Me? It's been a long, long time, and this feeling has been real to me. It's been a long, long time, and this feeling has been real to me. I've been thinking about you every time, my love. I've been thinking about you every ũtukũ na mũthenya. Nĩkyo kĩtumi wonaa tũ message every morning, wamũkata baby. Nĩkyo kĩtumi wonaa ngĩũtũmĩa emoji sya love. Today I wanna ask you this question, baby. Will you marry me? Yes, I will marry you, baby. Will you be my wife? Yes, I will marry you, baby. Will you be my wife, baby, baby, yo? Yes, I will. Aya, that is Mister Wise na ainĩte mbingĩ mbingĩ na wathi ũta wa Crown. Crown. Ayu na wĩthukĩĩsye nĩwe wendanĩtye maisha makwa vakwa va. Waja. Mpaka mwisho kabisa. So wende na ũshoot wathi ũsu. Wathi ũsu twende na ũshoot. So anytime nĩtũũlecha. Ai twathi tũũ tũkuma ava tũũ twa mapenzi mapenzi kana nĩ mentor waku. Pe kĩndũ ĩ. Pe kĩndũ kĩtawa my, yani spirit ya wathi. Ĩmo ya wathi. Ĩmo ya wathi Kĩkamba. Ĩmo ya wathi yakwa iyo yeta. Yaulikilye wendoni. Ĩ, yandikilye wendoni. Na style ĩsu ya reggae. Yeah. Twathi tũũ twĩ mũndũ wĩthaa atũmĩwe kwa kuvĩ Wise we nĩ single kana ena mũndũ? Ndiendaa ũneena ngalĩko ĩsu nũndũ ĩsu nĩ my what? Your what? My private life. Okay, no sawa, lakini pe mũndũ ũkũsyaĩĩsye na maybe wendeew'a. My friend, wenda ũvinga chance kĩu kya mũzungu. Aendee na ũsisya. Aendee na ũsisya. Aendee na ũsisya. Ndakanoe nĩ ũsisya. Nũkũadmire. Aendee na ũsisya. Lakini yu ngalĩko ĩsu nye ndiendaa ũmention. Nũndũ ĩsu nĩ kati, pe ala maisha makwa o yu nye nĩkala. Yes. Pe maisha ala makwĩkala. Ala maisha makwa yu, oyu ngwĩkala. Ndienda kwĩthĩa andũ mesĩ about Mister Wise. Yes. Na mbona nĩwaweta maũndũ ala angĩ monthe? Asu ti vaa ve kĩvetinĩ, vaa nĩvo vaetie mathĩna Wise. Asu nĩ ma tene. Vaa kĩvetinĩ, vaa girlfriendinĩ, vaa auwe kana avo. Nawe wavita mwisyo. So, ala mwende bado nozyaĩĩsya Mister Wise. Iwe, iwe, ndunaweta we available, we available or not. So, mwolika inbox, mwolika wapi? Nyi mtapambana. O, vala melika. Wethĩa wĩ wa 29, shauri yako. Bora tu Wise na naze ve mũndũ, kana vai mũndũ. But wethĩa wĩ wa 29, shauri za? Yes. Simu yaku ĩla ũtonya ũkwatikana. Nĩngwona wĩ perform by the way katika syathĩ. Nĩtha ndi perform. Nĩtha ndikũna live music very soon. Twende. Ĩsu nĩyo mĩpango ya this year, kana? Twende na ũpanga na my team. Lakini ndienda wĩse kwĩthĩa band, o tondũ nakũtavya vu ĩtina, twĩtha tĩkũna reggae, rumba, benga, any kind of music, twĩtha tĩkũna. So, mashambiki meteele syĩndũ sya mũthemba ũsu mwako. Meteele, maikakorogwe nĩ mũndũ ati mewe ayo nini. Watulie. Wangojee Mister Wise. Shambiki wakwa ũla ndamu, no mpaka eteele. Yes. So, namba ya simu maybe ketha ve mũndũ kwenda ũperform kyathĩnĩ. Namba ya simu ĩno nĩnenganae kwa andũ ala meũngũnĩa kwondũ wa business, meũngũnĩa kwondũ wa kwosa skiza, meũngũnĩa kwondũ wa kĩndũ kĩna vata sana. Mũndũ ũkũmanza ndona kwĩtha wĩna vata mũno. Kwa ũkuvĩ ndakakũne. Mũndũ ũkũmanza mũtumĩa kwa ũkuvĩ isu wĩsĩ ũtalĩte wĩ serious mũno. Isu nĩ ya mafans. So, mafans. So business, business, Skiza, na ũpata waku wĩ naw'o, pata. Ĩĩ, ũkwenda ũtonya kwĩthwa na pata fulani. Wise. No ngwatya. Ĩĩ. Ve asanii angĩ methaa o mayenda kũtetheew'a, mũndũ wĩna talent. Studio Wafalme Entertainment, plan yitũ, plan ya studio ĩno nĩ kũseũvya movie na kũtetheesya asanii ala mate na matetonya. Ti matetonya. Asanii ala mate na that idea ya wathi ũndũ ũtonya ũseũvya ĩsyĩtwa yake, akatw'ĩka a musician, ama kũmweka kwenye kwa kuvĩ nĩ ya kũmenta. Kũmenta. Either upcoming comedian, musician, ama actress, ama actor. Yes. So, ũũ nĩw'o mwaka, actually, ũũ nĩw'o mwaka ũla tũnetele, nĩ kenda yu twambĩĩe maũndũ maitũ. Mwaka ũũ tũna syĩndũ mbingĩ. Music, ndiakũta nĩtũvingwa hoteli. So, tuko na mambo mengi. Na twĩthaa twĩ andũ aingĩ. Andũ mekeona ta wĩlĩ mana. Ai, kwanza nyeona hata kulala silali. Hiyo time unafikiria mimi nimelala, niko kwenye busy kabisa, yani niko busy vibaya sana. Yes, so namba yangu ni 0791 480 451. 0791 480 451. Isu nĩyo namba yakwa. Yep. Wakũna, nĩngũmyosa. We mwene. Na tũineena. Yes. Wise na kwĩthukĩĩsya. By the way, mũndũ ũkwona. Ĩĩ. Na akona studio ĩyo yonthe ya Wafalme Entertainment. Yes. Na yu kĩla waweta. Ona ndamini kana nĩumĩte vau. Nĩwĩsĩ andũ aingĩ mona umĩlĩte. Mona kamwana kaa konanie na Ruto na akekata. Na akokĩlya. Wĩsĩlĩte maũndũnĩ maingĩ mũno. Maingĩ kuma ĩla wasyaiwe. Na etha ve kĩndũ kĩtawa kũhustle, you've done it. Kuma kũũya, kuma syĩndũ ingĩ kona kwa twĩsomesha. Kuma kũũya wethĩana na mũndũ wa ndũka, na wakoma ku. Tuwatembea kuma Thika mpaka Tala. Na mawe. Na waivika saa 6 sya ũtukũ. Tu woka wavingwa kavanda, kanzũ nĩkekania ata, wesa kwĩthĩa Ilovi, wesa kwĩthĩa Mombasa, na kũu kwonza ũmanzĩte kyaũ? Mbesa. Umela Mombasa woke ĩngĩ. Na vaa vai mũndũ aimwĩsĩ, wĩkĩte ũthi we ũkethĩa o mũndũ mbee. Yeah. Wĩsĩlĩte maũndũnĩ maingĩ. Na ĩla tũnena ĩũlũ wa Wise, so tũnena Wise wĩna studio yake vala twĩ oyu. Tũnena ĩũlũ wa Wise wĩna kwaka mũkawa wake. Tũnena ĩũlũ wa Wise wĩna maũndũ maingĩ maingĩ ala wĩka. Na Wise nĩnĩsĩ. Na tu nĩnĩendee na build my own house. Vaa Ilovi. Wow. So tũnena ĩũlũ wa Wise wĩsĩlĩte maũndũnĩ maingĩ. Na nĩnĩsĩ ve mũndũ yu ũkwona akona, ni siku gani nitakuwa kama Wise? Yeah. Na akuasya vala umĩte nĩ vaasa mũno. Yeah. Nenda ũneenesye mũndũ wa mũthemba ũsu. Mũndũ wĩ makĩe o vaya kwoo mwala kanyũku. Mũndũ ũsu nenda ũmwĩa ĩ, kĩndũ kya mbee, ndakakw'e ngoo, no matter anapitia shida gani. Ndakakw'e ngoo. Kĩla kya muhimu sana, vai kĩndũ kyũkaa ũilyĩ nthĩ. Wake up, go and find a way vile unaweza kujipata, ujitafute. Kwĩtawa kwĩmantha. Wĩmanthe ũmanye ũtonya nĩ va ũtonya kwonea nesa. Nũndũ maisha ma mũndũ, ndeto ĩno namĩtaviw'e nĩ mũtumĩa ũmwe wa Mombasa. Maisha ma mũndũ methaa makwatanĩtw'e na maisha ma andũ fulani. Ũndũ ũilyĩ vau ũilyĩ, ve mũndũ ũilyĩ vandũ akweteelete. Wĩũkĩla vu ũilyĩ, umaalũke nĩ kenda mwĩkomana. Either aũnenge wĩa, kana aũnenge kĩndũ kĩkaũtethya maisha maku onthe. Na ndeto ya mwiso, ndũkolwe nĩ ũvoya Ngai, nũndũ ũte na Ngai, ndwĩ na mwelekeo, na ndwĩ vandũ wĩsaumĩlĩĩla. Vau nyie navikwa nĩ Ngai, na nĩasya Ngai andwaĩte vaasa. Yes. Wise nũtetheesya aini a upcoming? Mũno. Kwĩsĩla ũmarekodia mbathi kana ũmatetheesya ata? Kwĩsĩla, nyie mũsanii ooka vala nĩ, andavya situation yake. Actually, nĩnapangĩte this year nĩngwĩthwa na andũ makwa meũthũkũma wĩa woo. Etha wĩ mũsanii na wĩ na talent, tũkakwosa, tũkakũrecord. Bora wĩthe na talent, tũkaũrecord, na tũkaũkũnĩa video, na tũikũsign, na tũikwony'a nzĩa ĩla nzeo ũtonya kwĩsĩla ũka succeed. Because now tumepitia na tunajua. Na maisha maku monthe methĩie me ma kwĩthukĩĩw'a ĩ mũndũ. Etha wĩ actor kana actress, wooka, tũkakwĩkĩa vandũ, tũkaũsign, na tũimove nako. Na maisha maku maichange. Wĩtha wĩ mũndũ wa ĩkwatwa. Ũngwatya? Because right now, andũ nĩmakomete mo, na syana sitũ syĩthĩnĩa mũsyĩ. O yu nĩ ũmũnthĩ, eka na yu neyo. Ũmũnthĩ nakũnĩwa na andũ aingĩ nĩ etu, andũ mbee wa 10. Maenda ũtethyo. Maimantha wĩa. Mũndũ kwenda wĩa. Mũndũ kwenda mũsanii. Ona eka na yu isu nĩ call. Pena message sya ta WhatsApp. Mũndũ wĩ ona ku Kitui, mũndũ wĩ o Mwingĩ, ũngĩ wĩ Makueni naku. Mister Wise, aki mi naitwa fulani fulani, nimepata namba yako mahali fulani, na nienda, na nienda, na nienda. Please, nĩ mwini. Nienda ũndetheesye ũndũ ndonya kumĩla. Ũngwatya? So, pe ĩla time nekala nthĩ, ngamantha, ngethukĩsya mũsanii ũsu e sawa ĩ. Ngamũmantha, ngamwĩta. Pe angĩ monaa ta twĩ ma Illuminati. Mũndũ akaũkũnĩa simũ akakwĩa, "Nye nĩenda ũndethye. Asyai makwa onthe mayũmbendea ũseo, nĩmamenie. Nĩenda ũndikye Illuminati." Na yu namũkũlya ũmwe, "Katĩ wa mam na dad wĩ thembo?" Na ũlikye Illuminati. Mbĩa, "Tata tũyĩw'anaa, lakini mam e sawa. Lakini tata tũyĩw'anaa, twĩkalaa tũikolanangya, no nĩnengane ũsu." Ngai. Nathekie, nathekie mũno, na yu namwĩa ĩ, yu nye ndi wa Illuminati, na nĩngũũtethya. Kĩndũ kya mbee, amba enda asyai maku. Na mwĩtha mwasovu na asyai maku. Anambĩa we nĩ mwini, wenda kwina mbenga. Mwasovu na asyai maku nesa, mwĩthe na andũ, ũngũnĩe simũ, na ĩndĩ yu ũmanthe nũke nĩw'e talent yaku. Neew'a talent yaku, neew'a wĩ sawa, nga make sure ũkakwata mbesa kũvĩta ila syĩthaa na mũndũ wa Illuminati. Yeah. Na wamũtetheesya na mavĩta vo. Nũnesie ũngũnĩa, actually, na nangũnĩte ĩyo. Ĩĩ, namwĩa ngũmũkũnĩa, na ngũmũkũnĩa. So, ĩsu nĩyo plan ĩla wĩ nayo kana wĩthĩĩtwe wĩmatetheesya? Ĩsu nĩ plan nĩthĩĩtwe nayo, na nĩnĩtethasya. Ũmũnthĩ nĩna syana ilĩ site asyai. Ũtetheesya. Nĩ syana yatima. Kamwe ke nza Zimmerman, na kangĩ ke vaa Umoja Children's Home. Syana isu nĩ, kamwe nĩ vata kũu ka Zimmerman, nĩkendete mbaya sana, nĩ kelĩtu. Kanake mũno. Makomanĩie kena thĩna kana? Koosiwe kĩthekanĩ, na ku Kiambu kũndũ, katena kekĩtw'e vandũ, na kooswa, kaetwe va. So nyie ĩla naendie vu, actually kĩveti kyu kĩla kyangomanisye nako, kyatavanasya kyaũnĩ, ngalĩnĩ, nĩendete Zimmerman. Yu nĩnũkĩte, numĩte town. Na ĩla naendie nenda ũmanya kyaũ vandũ vau, na naivo, na noona kana, nanengwa storia ya kana kau, na noosa kana ku, kana ku mpaka oyu ke school. Ĩ, na nengĩtye onye nĩ ũya ngwatye onye nĩkaa kĩla kĩndũ na ndi ready. Mpaka vala kevika. Kakavika. Katetheke. Nũndũ nye naiwe na shida, mbĩtĩlĩte maũndũ maingĩ. Na nĩkalĩte maisha mai. Mũndũ, yani, ũyũ ũsu ĩla yĩtawa mũtinda weka we. That was my life. Thank you so much nũndũ wa ũka thome wa Mercy Mawia. Yeah. Nĩtũkwenda mũno manya ũla wĩtawa Mister Wise nũũ. Yeah. Na kwĩsĩla ngewanĩ yaku nĩnĩsĩ ve andũ meũkwata vinya wa kũendeea na mbee. Yeah. So support nĩ Mister Wise kwĩsĩla kũmũatĩĩa kĩla vandũ vonthe. Aza tu watina, waandĩka Mister Wise. Yeah. Utamuona hapo akismile. Paingwa ũngĩ duniani. Paingwa ũngĩ duniani. So, mwatĩeni katika YouTube, katika TikTok, Instagram, uko Twitter ama Twitter ni ya watu kila mahali, uko kila mahali. Kila mahali. Kila vandũ mwatĩeni. Mũsapoti, nĩ mũkwateni kwoko. Wathiana na wathi wake, just share. Yes. Kila vandũ vonthe. Yeah. Nĩ kana ethĩwa mũkwata kwoko. So, thank you so much, nũndũ twembelea Thome wa Mercy Mawia. Mungu akupandishe na zaidi. Thank you very much. Na nũndũ wa wĩko ũsu waku mũseo na wa kwosa syana ndiwa na kũsiea. Yeah. Ngai akũathime. Thank you. Nĩ kana wende kwĩtha na ngoo ĩsu. Endeea na ũsubscribe katika channel kii kya Thome wa Mercy Mawia. Wakomana na video ĩno yitũ, endeea na ũshare. Etha ndwaĩsa ũsubscribe, please do so. Nĩ kana wĩthe nĩtũendeea na kwĩana vamwe. Nyie nĩtawa Mercy Mawia, nĩ vamwe nake Mister Wise, kioo cha jamii yenu. Love you guys. Yeah. Thank you so much.